Ципа, камат де, قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة, оливье, винегрет, цезарь. Отче наш деша васа. Самуэла неӀ хӀума вон ву. Не, ламо хьо, кху чохь цхьа наплыв заметить йина яц, хӀу алар цунах, ала. Сбить с темы, увести, да, хӀу, да, короче, яр. ХӀара кхеран волнующий кхеран, ненадёжный кхеран, щепетильный вопрос затрагивать дечен. Ду-ду-ду, дӀа чу лелаш, ва, хӀун яьлла. Де, целый день цхьа хӀума просто де оправдывать деш дерг хьенан хӀума ду, хӀокхара нохчийн мотт буьйцу. Халид, и ЧП Чечня олуш цхьа сайт ю-кх, хӀинца вай дуьйцуш дерг хевшаш долчу тера ду царна, хӀинца чукхоьссина хӀокху ладогӀийша хӀокху гӀуллакхе. ЧП Чечня. Дональда Трампа эффективно встретили традиционным танцем волос в Абу-Даби, куда он прибыл из Катара в рамках своего ближневосточного турне. Халиджи, танец волос, распространён в странах Персидского залива, в том числе в Арабских Эмиратах. Название танца в переводе с арабского означает «залив». Его исполняют женщины во время встреч и празднований. Муха хета шуна? А, нохчийн халхара цхьа кресло чу хиъна, цхьа пидорас ю-кх, цхьа нохчийн халхарша цхьа хӀума юьйцуш. И хӀунда ца сецо ЧП Чечня тӀаккха? А, нохчийн халхарша. Вай письменный чат чу кхоьссина шуна. Представьте, и оправдать деш, а? Танец волос, залив это, значит, это танец такой у них. Представьте, а вот Аса-м цара гӀоза дахьара, суна-м тӀехула дӀаду церан танцаш, со-м цаьрга вогӀа а вахана, шу дайша голубойшал дӀайилла хӀумаш йий, шу хӀун а дина цхьа аморальный ублюдкаш йий, шу халхара деш ерг таг яций бохуш, со церан керта вахана, но шаьш нехан керта а яхана, тахана вай керта баьхкина ма буй уьш, вай дайша керта битина бу-кх уьш цхьа нах ю моьттуш, хӀокхеран дин, хӀокхеран боьрша йоцу идеологи. Нету? А вай халхара деш ерг таг вац ма аьлла, кхеран Ӏумар бин Хаттаб боху пидорас ву, нохчийн хала волуш ерг таг вац хӀунда аьлла цо? Хьажа, тӀаккха комментарий шу ЧП Чечня яздеш. Хиджаб тилла бохуш лелаш ма бу уьш, бах, цхьамма вукхо бах, суьйрана долуш тера ду цигахь, а дийнахь бу уьш молланаш, бах, дац. Цара-м точно ца аьлла хьуна, царна и хӀун ю ца хаьа, бах, цхьамма, дац. Какой ужас, бах. Керста наха кӀел йийшина хӀуманаш кху чу ца кхисса аьтто буй админ, бах, кхечо тӀаккха. Муха хета шуна? Да, керста наха кӀел. Да, дерш шу дела. ЛадугӀуш, ЛадугӀуш бац а. Дегдиллина, оправдать деш, сразу чу кхоьссина шуна, дац. Это такой танец, дац. Бамба, чохь ю, старый педофил, тхойга ладугӀуьйтур ду шуьга. Это тхойга ла ца доьгӀуш догӀу меттиг дац. Шуна мир эхча тхо йодойр долуш дац, тхо тхой хӀуманна тӀехь ду. Оха хӀара шу Ӏарбой, гӀазкхий хӀума йий, цуьнга и долу и поперёк нир оьхуьйтур ю. Цунна тӀехуьттуш йолу шуьга а оьхуьйтур ю. Это цхьа жимма собар де, шу хӀокху дуьненна тӀехь тахана муха бу нохчий лечкъа безаш? Шу иштта лечкъаш ца лелий, хӀокху нохчийн къоман ши копейка мах бац хьуна, хӀара дуьне тӀарал шуна гатта ца лахь. Аша бохуш долу дӀайолу хӀумаш, голубойшал дӀайолу хӀумаш, тхо дайша ю шуна, тхо а ю шуна, это тхо тӀаьхье ю шуна. Шу тахана аша нохчийн къам муха лечкъийти, лет 20, 30, шен дош ала йиш йоцуш, дуьненна тӀе дӀаса а даьржина, цӀахь берш набить беш, насиловать беш, пытать беш. Бакъдерг, и хӀума, и боьрша доцу хӀума оха шуьга лелойтур дац, но оха шу дацам дийр ду иза къоман дуьхьа. Оха шуьга туннелаш йохуьйтур ю, шуьга некъаш дохкуьйтур ду, больницаш, аша дӀа мел яьхна йолу, шаьш дина долу и Ӏарбой доьгӀна, Аллахе доьгӀна гнёздышкаш буй, база Аллахе йий, уьш под шайн куьйгаш царна, иза Аллахо ша йийр ю шуна кхел еш елахь, под больницы, под доьгӀна музей, под доьгӀна национальный, хӀун аьлла, реликви ду, аша шу хозяинаш Лубянке лечкъа а еш, тхо латта бохура хьа а йохуш, дӀакхехьа истори, иза а хьа а йоуьйтуш, юха шен метта охьа а юьлуьйтуш, оха шуьга шайга реконструкци йойтур ю-кх царна Дала мукъ лахь. Ну, и де, суна лаьара цу Дене вала, ну, суна ца хета со цу Дене вер вала. Со сайн дахарехь своей смертью лийр ву аьлла, цкъа дагадеана дац суна, цкъа. Иштта сай, иштта цхьа валар ца волу, цхьа шетӀани, иштта лийр ву аьлла, цкъа дагахь хилла дац суна. Но суна гам лаара и де. ХӀета? Но суна ца гахь, сайн доьзалшна и гур долуш сурт-м хӀоттор ду аса шуьга. ХӀета? Шу доьзалш юха кхул тӀехь, тхо доьзалшна тӀе а хойшина, тхо доьзалш дукъ тӀехь ездийта ца дан, сайн са охьадуьллур ду-кх ас. БӀаьрг негӀар ца тухуш. Иза вечно аьдда ваха везий со, со цига воьдуш ву-кх, но шуна ас и иштта марха доккхур ду Дала мукъалахь. Пусар хам ца бо ас шу Аллахо суна еш йолу жоьжахати тӀехь, цунах, цо и шуьца а хилла, сайн къоман дуьхьал а ваьлла, шу санна, сайн дайша голубойшалла дӀайолу хӀумаш йий, зикар деш я гунехь динарг йий, хала волург таг ваций бохуш, шуьца а ваьлла, луш йолу ялсамани яц Ӏарбой бордель. Фу, блядь, я плевать на хотел на этот бордель тоже. ДӀаделла ву-кх со шуна тӀера. Бехк ма биллаш. Не, хьовсал, нохчий, и нах буй цара хӀинца, яздеш, такой тайна до, вай Нохчийчу хьа а бу, и принц уьш дац, церан куьйгаш дуьллуш лелош бу шуна дац, и кест нах бу шуна лелош берш, ас кест нах бу олу царна дац. Шуьга халхар мегаш дац, зукурш мегаш дац бохуш, хьан къамел деш нах, уьш бу шуна дац, шуна хаа ду шуна. Делан къинхетам бу кхара. ХӀара канал хилар, хӀокху чохь нах бистхуьлуш хилар дуй, хӀара хӀума дӀакхочуш хилар нахе. ДӀакхочуш ду шуна, гуш ду-кх шуна, сразу и чу ма кхой тахана Ӏуьйранна и тема хьала ма айина, уже иштта церан тайнаш ду. Иштта шуьга цӀанлур дац шуна и хӀумаш дац. Никогда в жизни. Цигахь инзар боьха хӀумаш ду шуна, дуй. Уьш цӀан дац ца гӀерта, шайн хӀуманна тӀехь Ӏе, шайн нохчалла тӀехь, дуй. Со велира. Аса, 9 шо долу бер тӀе ваьлла, 53 шо долу къанвелла таг оправдать ван гӀерташ, коьртан иштта дика воцуш хила везаш ма вуй, вуй? Ву, и цхьа накъост вац, и белый бохуш, Францехь хилли, и неӀ дина, и ца, и вай хӀун бала буй, миччахь хӀокху дуьнен тӀехь хилахь дац. И вай вообще разный, и миччахь далахь лартӀахь дац ма бахий вай, дац. И хӀунда и пример шаха, дац. И цу хенахь хилча Ӏадика деза баха, значит, ша дерг Ӏадика деза ма дай, всё, оставим там. Ма деза ду, со реза ву и цкъа мела. Ну, давай там, маьждигаш дӀа а дахий, хьаьжжаш дӀа а яхий, хӀара полный юхадоьрзу хой. ХӀара 1500 Аллахе бац, какого хрена еш хӀума ца суна, и цигахь ца оьшу. Вай ламаз дан меттиг хӀун дан еш ю, церан Къуръан чохь ламаз дош ца хилча, и объяснить дийр дарий те цхьаммо? Бусалба нах бан буй хьо чохь? Маршалла ду шуьга. Так надо было. Маршалла. Халил, долу хаттар, аса вал жоп. Маьждигаш хӀунда еш ду? Типа, те эшкал бохуьйту хьуна. Степан, а ты? Степан, как всегда, подробно. Степан, маршалла, а вистхилла, Степан, вистхилла, цуьнда, те эшкал. Степан, ойла яла, цхьамма дече. Дела, вистхилла кхин, аьлча, тӀетоха хӀума дац. Ахь. Ма-дарра дийца-кх. Ма-дарра дийцича, тхо хӀуманна дуьхьал ала дош хила а ца хила. Да, так и есть это. Нохчой болчарна хӀума кхеташ ду, нохчой кхетам тӀера дӀаболчарна хӀума тӀекхиа лууш бац уьш. Ша тахана определиться дан хан ю-кх вайн, нахара даккха, нохчалла даккха. Тахана шаьш нохчой делахь, шайга хӀун баха кхетам а кхеташ, шайн бух тӀе хьадахар ду шу. Дацахь, иштта дальше Ӏарбой лай хилла, хӀара дуьнен тӀехь цигахь санна юьйлалла лелор ю, и всё. Дойла, марша Ӏойла, деш ду шу лар дой. Дела маршалла, маршалла. Маршалла. И хьаза бахана сан нах, ну, кӀентас, молодёжь сан хабар дийцинера. Цецбелла цӀа бахана бацара уьш, хьалдош нах бу уьш нохчий. ХӀинца уьш цо грамотный институташ, къаьхьа де яха йош нах бу уьш вахана. Цо бара, и вот дуьйцуш, дела, и сан йоккха бизнес йош меттигина яц шайна. Менчу даже. И Ӏедал дац цигахь долу Ӏедал. Хьан ста къена бабушки бац цига юьйцуш, и хьаза куьг Ӏоттаелча. И шайн го туьйсуш, зажимать йира, гӀатта озийна, цхьа са яьккхина иштта. Типа, цхьа цо куьг царна ахча хӀума ло, типа, тӀейоуьйтур бохуш, цхьа движениш дуьйцуш бара уьш. О, делахь бац. Миллион ахча деза бара цара. Миллион даьлла бац шайга цхьаъ цига воьдург. Бай, суна хууш долу дуккха хан ду, шу кхетар дац цига бохуш. И бизнес, и дукха хӀумаш. Дуьйцур ду шаьш тӀаьхьа де бохуш бара. Дохкабеллар боху, цига бара. И таг, зуда, йиша, нана эца гӀур волу меттиг яц бохуш бара уьш. Вела, эцу метте муьйгийла дац, гергара зуда, тагга, бер далахь, хӀуъ далахь, я эцу тӀе Ӏийдина хӀума ца мегчи бохур бу бохуш, иштта и дуьйцуш бара уьш, короче. Дела, цу Эсонам таханара видеош, хӀара дуьне мел ду яьржина йолуш, цара цигахь лелош дерг, хӀара гуш латташехь, цара беш болу цигара гӀурч вуй, гӀурттай, цара ца деш хӀун ду цигахь, и гуш латташехь, цига шайн шура зударий бала, наной бала, йижарий бала, йоӀарий бала, разница яц, тёткиш. Шу лартӀехь буй вообще? Шу мича, шу гуш дацара шадерриге? Аша лела хӀун ду вообще? ДӀаяьккха, гӀурт юкъара дӀаяьккха, шайн зударий мукъанехь, шайш Ӏалуш даьржахь, шайш дӀалела, зударий мукъане ма хӀаллакбе цига а хеташ. ТӀехь кхуьуш бу хьуна статиста, нах, цхьа проблема, цундела шайн паника яьккхина кхара ду, массо а агӀор гучудолуш ду, Делан къинхетамца. Дела, хӀинца а гуш дац хьуна, цхьа эсон вообще цхьа хьаькъал суй бац стагана. Хила веза-кх, если хӀинца а гуш дац хьуна. Если хӀинца а цунах кхеташ вацахь, хьо бакъал Ӏовдал вацахь, нохчо волчуьнга баха, ша нохчочуьнца ассоциировать деш волу стаг вуй, любой стаг. Шу нохчо, со нохчо вац, ша нохчо ву бохучуьнга баха, хьо нохчо валахь, хьуна шадерг хьагучул тӀаьхьа, хьайн чуьра, хьайх хьакхалуш болу зударий мел ерг. Сейчас не буду перечислять. Иза гӀурт юкъе а муха хетта? Хьо Ӏалуш вацахь, хьайн ден букъах хьо дӀагӀо, хьайн чу зударий ма техабе а гӀурт юкъе. И хьаьжцӀа сехьа чам боцуш долу дера, вай нохчаша, вай цӀахь оьзда хьаьжцӀа динера аьлла хеташ ву со. Да, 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 хедийза яра, цхьа всякие, что, да, чисто, чтобы вот с ума не там сходили среди чужих этих похотливых уродов, мразей всех мастей. Шайн цӀахь шаьш Ӏалуш дацахь, хотите сходить с ума, вот здесь у себя дома сходите. Не надо вон, нехан махке а юхуш, нехан хӀун ю ца хуу хӀуманаш со всего мира Ӏаяхкина йолу придурочкаш шайн тӀе куьйгаш кхиайташ, хӀуманаш ма леладе цигахь. Вай цӀахь шорта зиярташ-м ду боху. Цунах ма вале цара хьаьжцӀа, тӀаккха оцу Илсханан юьртахь со жима волуш хилла ву со, оцу Меккахь еш йолу ритуал йоккху цара оцу чохь. Оцу кашан го боккху цара, тӀулгах оба олу цара. ТӀаккха кӀегар яра аша. ХьаьжцӀа Меккахь ду дац, суна и хӀумаш леладо цара. Им святой ма ву, иштта мала, иштта святой ма ву иза. Делаш, вайн тахана хӀара дийцчохь дац шуна тахана хотя бы, как бы вайн цхьа жам кхетам барш буй. Иш цхьа, уже цхьа без этого мнимого друга в голове Ӏалуш бацаш барш буй. Царна паргӀато а елла, кхетам берш буй, осознать динарш буй, уьш вовшахкхетта, кхарна цхьа баланс лаьцна. Цхьа аккуратно юкъера выходить ца даьхьара, вообще цхьа Сумасшествие ю шуна лаза вохуш, ва дан хӀун ду те аьлла, вай ман нах бакъо хьайра бохуш те, хӀун ду ара дан бан, аша цецвуьйлуш Ӏаккхо хӀуманах. Лар ца бахьа, хӀокху кӀант санна вай лар балан бийр бохуш. الله أكبر. أستغفر الله. Цхьацца болу нах бац. Халил, ты чё, захвати, я очки не успел одеть. Степан, сан бехк ма билла. И Сейсан-Хьаьжа нохчий гина суна, цхьаьний хийла назманаш бохуш бара уьш, цхьаьний назманаш волуш. Шаьш Сейсан-Хьаьжа тӀе а вирзина, ламаз дан деза моьттуш, иштта хьалакхиа ву бохуш, цунна тӀе а вирзина, дан деза моьттуш хьалакхиа ву бац цо ша, хӀинца ша нисвелла, хӀинца, ну, поворот, дӀавирзина цхьа герзкам, хьаьжа, эцӀа а вирзина дан дезаш ду, и Аллахьа, иштта Аллахьан дан дезаш ду, хиъна шайна ша нисвелла санна хета бохуш вара и. Иштта нах бу хӀо дуьнен чохь лелаш, со Цу агӀор вон хиъний цара борз. И Аллахь волу меттиг карийнарг царна карийний, муьлхачу агӀор ву хаьа царна. Цхьа мел градус дӀавирзина? Компас дали, да, компас. Иштта хуьлий, Аллахь волу меттиг хаьа царна цуьнан местоположение. Эца хьаьжа цхьа. Статист. Статист. Ӏаьржа тӀулг бац, цу чохь хи Ӏаш хила ма веза, веза хьо, цунна охьатаьӀаш бен ца хилча. Ну, цара интерпретировать вокхар ду адам, но по факту иштта ду-кх, если хьо цхьана направление верзина, ункъаргӀиташ вала, значит, эццахь ву бах, ахьан бох, по логике. Но да, логика хьажа, тӀаккха сигалахь ца хуьлу-кх. Хьажа, хьо, например, на Луну вахана, на Марс, хьо бусалба болуш, эцу космический миссия ца, или на Марс вахана, или куда-то ещё, ну, в космосе ву хьо. Хьо цу тӀулга тӀе охьаверза везаш ву цигара ламаз деш, по факту. ТӀаккха Аллахь я сигалахь вац, цхьана цу тӀулг, цу чохь хи Ӏаш ву-кх стопудово. И дерриг маьждигаш дуй, Делан цӀарна цӀенош ду хьуна, хаа дезаш ду, дом Аллахьан ду, и дерриге, цунна охьавосса миччахьа меттиг ю хьуна. Не, не, охьавосса, ну, трон тӀехь вац. Шайн трон царна передвигаться до цо или без трона до цо. Интересно, вот, цхьа дуккха вопрос возникает, но логический вопрос, да? А логика запрещённая бах. Так, думать ца деш, просто верить де бах. Сообразим, ара думать дан дезаш ца хилча, ара со кхоллина волчу, ара хӀокхучу, ара мозг хӀунда йиллина суна? Думать дай бен йиллина цо суна, осознавать, понимать, что враньё, что правда. Хьачкаш. Хила езар бала статист. Ограничение хила езаш ма яра нах санна и. Бежи, ижи, маршал ду шуна. Леррина маршалла, маршалла, Абади. Аса ограничение хила езаш ма яра нах санна, коьрта чу дохуш долчу и хӀума кхоьллина а хилча, кхин, хьан чу догӀу и массо а, нах санна и мегаш дацахьара, я цхьа контроль хӀума елахьара, и хӀума дагадогӀуш долу хӀума, вопрос задавать деш долу хӀума, бусалба динехь долу вопрос задавать деш долу хӀуманна ограничение хила езаш яра аьлла хета суна, нах санна и дагадогӀуш хӀун дийр ду вай? Дага муха ду Делера а ца хилча, оццул хӀума пайда боцу Делера хила йиш ма яц. Борс, понимаешь, если б иштта бен думать дан йиш яцара, да, кхоллина верг ву, и цо раз аьлла, смотришь, вот ограничен мозг на это, всё, больше никак не думай. Сацон хир яра мозг. Но мозг это такое, представь, одной нейронной клетки мухи можно вместить Гарвардскую библиотеку, которая насчитывает 18 километров книжных полок. Оцу чохь хӀун ду, цхьа а санна чу ма юй, бехк ма билла ас. Оцу чохь, оцу Каби чохь, сурт цхьа а ма юй, оцул къайла хӀунда даьккхина ду, цу чохь хӀун ю? Хаьий шуна цхьанне? Ас чохь биъ пен бу чохь, гина а суна. Ну, ты вопрос задал, сэр. Не, святой цхьа хилча чохь цхьа хӀума лели. Луш шу чохь, цхьацца ломаш ду чохь, цхьа луш ду чохь. Уверовал в тебя, Господи, уверовал. Бусулба нах ца безаш. Марша войла. Марша войла, суьйре дика хийла. Казахстанский Назарбаев шайн семья царна хилла эцу чохь, бегги паччахьаш хуьлу эцу чохь, массо а нах хуьлу эцу чохь. Мы тоже верим в духов бохуш болу нах хуьлу эцу чохь, сом-ком делчхьана. Ткъа вай санна чу ца лоруьйту. Иштта доьхуш хилла-кх Делагара. Нагахь санна тӀом беш балахь, тӀаман котто ялахь тхуна. Нагахь санна догӀа догӀуш ца хилча, догӀа далахь тхуна. Доьзал беш хилча, доьзал балахь тхуна бохуш. Делагара доьхуш хилла-кх, лакхе корта хьала а, сигли, шуьга хьала а дахийта. И ламаз деш хилла-кх вай деш, вай бусалба далахь. Суна иштта хезна-кх. Иштта цхьана пещера чохь, айна вайн цӀе, цӀу, цӀий, цӀу, цӀа бохуш дуй, цхьана хенахь иштта пещера чохь. Пещера йолу ма яц ас хьоьга юьйцуш ерг. Пещера ма яц, вай бусалба дан лаьцна ма яц дукха. А, да, хилла дукха цхьа цигахь пещера. Моттарш ду, дерриг ду. Да, даг ду-кх ас хьоьга бохуш дерг. Я тебе говорю, муха дина ламаз, хӀун ламаз дина боху ас хьоьга. Я поэтому тебе говорю. Иштта деш хилла-кх цара и ламаз. Хьалха. Хьуна халкъ дар, хьуна дол лен дийцуш хӀума дац хьуна ас. Просто вайн дайша мел лелойнарг хӀокхор дӀаш. Всегда легко мнить себя стратегом, видя бой со стороны, баш положение вайгахь ерг тахана. Тахана вайн гуш ду-кх, вайн дайша хӀун нийса ца динера, хӀун нийса динера, мишта зациклиться динера, где они тормознулись, где они не развились, где они пропустили момент. Так, иштта тахана вай хӀокху заман тӀе кхаьчна информационный век, где вот не скрыть уже информацию, всё везде, всё открыто. Главное, насколько ты заинтересован, чтобы познать. Вайн иштта да хьажа, хьажал, вайн дайша хӀара нийса ца дира, вайн дайша эццахь нийса ца дар бахьана долуш, вайн хӀокху хьал тӀехь ду тахана. Цу хенахь эцу хьал тӀе иштта иза нийса ца дар бахьана долуш нисделлера вай. Доцигахь а нийса, мы на шаг впереди, муха аьлча, цхьа, типа, вайн кица дарх дийцича, нохчош, гӀалгӀаш юкъахь дарх кица дийцича, нохчош тӀаьхьадоьлхуш долу хьекъал тхогахь дала, типа, еврейш аьлла бан, тхо иштта а ду хӀокху дуьнен тӀехь массара хьекъал долуш ду бохуш дийцича. Ну, нохчошна тӀаьхьадоьлхуш долу хьекъал тхогахь далахьара, тхол хьекъал долуш нах хир дан а дацара. Мы задним умом хотя бы должны... Цхьа хӀума ца хууш ца баьхна хьуна цу жуьгтичуьра, значит. Да, да, мы вот задним умом мы всегда сильны, но надо хотя бы сегодня, хотя бы задним умом, проанализировав ошибки наших предков, вайн дайш, церан дайш, церан дайш, церан дайш, где они просчитались? Не где они молодцы были, вот красавчики, денал долуш, вакъахь, де вакъахь, кхуш. А именно где они, где не довели, да, недопонимали это вещи, да, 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 ну, да, да. И ошибок, на, опыт, тиша хила, ошибок. Наивный, тиша хила, на. Нийса лоьху ваша, нийса лоьху. Россия первый местехь нуьйш бу хаьий шуна, хьаьжже дукха боьлхуш нах болуш меттиг. Эр дарий, хетал меттиг хаьий? Пенчур хир бу, скорее всего. А? Пенчур бац? Чечня ю-кх самый дукха паломник хьаьжже боьлхуш, Россия первый местехь. Кто бы сомневался, сэр. Дукха деза кхой царна, да? Статистика бац, дитанчун. Мобила Халиф, эсам вайн цхьаьна тӀелаьцчхьана, конкретно лаьцна вай боккъал теша, вайн теша ду хӀуманах. И меттиг йоха йикъаш дац, иза йохош дукха шу первый место дац, Ӏад схьа йикъаш дац. Хьаьжцӏа со олуш хезна, и Маккара, и Хьаьжцӏа олий цунах. И ворхӀазза дохаде мегар дара олуш ханта, саги дог ца дохаде. И хезна суна вай баккхийчу наха олуш. ВорхӀазза дохаде мегар дара иза аьлла, цхьана саги дог ца дохаде. Суна а хезна-кх, Ӏабади, дац, со дукха жима волчу хенахь, оцу Хьаьжцӏа воьдуш волу стаг, дац, лулахь, урамехь, юьртахь меца стаг волуш, цига вахар хьарам ду олуш хезна-кх суна, дац. ХӀинца баханаш, иштта ма ца бахана уьш. Хьалха цига бахана болуш болу, хьалха бохуш волу нахана юкъа ца де хилла, шаьш дӀакхаьччул тӀаьхьа цига муха лаьцна, муха тӀелаьцна, хӀун хилла, хӀун дина, дийцина хилла цу тхан денанас тхоьга дуьйцура. Шайн Ӏадат леладе, шайн гӀуллакх леладе аьлла. Хьан цӀа веана, цӀа баьхкинчул тӀаьхьа, цу Хьаьжцӏа баханчара иштта аьлла-кх, вай Ӏадат леладер ду вай, вай гӀиллакхаш леладер ду вай, вирд доккхучу, ши тӀарикъатахь волуш, тӀарикъат леладер ду вай аьлла. И всё, цу тӀе сецна хилла-кх иза. Абади, ну, статист вайн, где мы просчитались, наши предки. Вес цу тӀе доху. ХӀара уггар боьрша йоцу идеология яц оцу дуьнен тӀехь. Даже христианство, буддизм, любой идеология хьалаьцча, хӀара санна боьрша йоцу идеология яц. ХӀокхо подкрасться ца дой, хьан хӀусаме чу кхаьччул тӀаьхьа под ой лаьа косить деш. Цхьа невинная овечка хуьлий, цхьа къинхетам бойтуш шех, ямарт вон, гӀарт, толи бу, я урс догӀуьйтуш, цхьа буьйх кхахьпан идеология вай. Кхахьпанаш ма дуй, Ӏарбой. ХӀокхеран пайхамар яц, хӀокхеран пайхамар яц, педофил. Мухаммад боху педофил яц хӀокхеран. Иза ма хили иштта лицемерный сука. Шега юьхь дуьхьал кхетча. Музаммам йогӀу, музаммам йогӀу бохучу хенахь. Бажа, Дала ма ала, иштта музаммам ван Дала, уьш, буьш, со музаммам ваци боху. Шега боху хууш ягина. Цхьа лицемерный сука хила ду. Ма чӀогӀа везаш хилла со бохуш, дац? Ма, хилла, хилла. ХӀара боьрша, хӀара санна боьрша воцуш верг, хӀара санна боьрша воцуш верг бен везаш вац хӀокхеран, Аллаха. Полный боьрша воцуш верг. Полный боьрша воцуш верг, хьайн дех денах ваьлла, хьайн доьзал, хьайн массо а мича бода, хьайна Ӏарбой барделла яхка, полный шнир хила, хьо дӀаяьлла хила езаш ма ю хьо. Аллахо хьо дика кӀант ю аьллийта. Полный дӀаяьлла конченый ублюдок хила езаш ю хьо. Кхеран пайхамар ву ма лелийна иза ублюдочество. 40 шо долу зудчуьнга маре хӀара яхана. И яллалц цхьа зуда ялийна яц хӀара котам. И яла ма еллина 11 зуда а хуьлу кхунна, шиъ секс-наложница хуьлу кхунна, и шо долу дуьхьал кхеттарг дӀанисо мега кхунна, возьми меня, аьлча, о, Аллах! Как ты хорошо ко мне относишься, дуьхьал кхеттарг дӀанисъяйта кхасаве боху. Нехан зударшна тӀехула луьйчу, хьалаьцна наложницашна тӀехула луьйчу. ХӀара бида хьожайо, Ӏарбо, хӀинца кхара хӀун боху хаьа соьга, аса? Сан дайша голубойшал дӀаелла хӀумаш ю ала боху соьга хӀокху педофил тӀехула. ХӀара хьалаваккха боху соьга тхов тӀе. Фу, блядь, я на вас срать хотел, боху аса. Автобус кхидӀа ца йоьду, ца йоьду. Хила болу, мак бохуш болу нах, хӀинца цо дуьйцуш. И мак боьхуш, хууш шех царна тӀе а беттара, хӀунда аьлча мак оьшуш ахча ма хилий цаьргахь, цхьа Николай шайн червонаш хир ду-кх, деши ахча хир ду-кх цаьргахь. Нападение шира, довзаш ихна хьуна уьш, дӀабоьлхуш хан цу мак. И именно цу Ӏарбий мак и лелийна хьуна царна и хӀуманаш. И персаш, кхича берриг бусулба нах ма бу и чекхбала безаш цига. Иштта боьлхуш хилла хьуна уьш цига, дӀабоьлхучу хана. Да, вес церан байина балира. Тахана бит баррин хир бацара вайн юкъахь, хилма дац, прошу прощения за этот нелитературный лексикон, за жаргон. Ну, ша ма-дарра дерг дийцича, хӀара бу-кх цара баржониг. ХӀара нахчо мел долу хӀуманна тӀе телла. ХӀара нахчоша вовшах маста гӀой бина, хӀара вовшах вов-вов-вов луш. Ша волу кхин дӀа волу мастагӀа вицвина, даже вовшах первую очередь тӀаме даха Ӏаш ду-кх вайн, тахана суна хьагуш сурт, иштта ду-кх, иштта анализ йиш дуй. Белый бохуш вай гуьйсура. СВО нераш меттах яьхна массеран, в том числе Халиф, и Халиф обычно сдержанный. Цундела вай мотт ларбийр бу вай, боьха дешнаш литературный делахь ца волуш. Со чекхваьлла шуна. Ой, братан Степан, только ты не меть мне облика морали, пожалуйста. Не тот случай. Мы от тебя похлеще вещи слышим, и поэтому не тебе рассказывать. Я больше не буду. Ас уверен, юкъе догӀуш дерш ду, Степан, ахь дуьйцуш дерг дац, истах проиграть бан момент яц уьш. Цу чуьра бусулба дин чуьра дерг дуьйцуш ду вай. А там надо своим мо аьлла кхетийта. Ма-дарра дийца ма деза, цу юкъера аьшпаш бита йиш яц. Кхетий? Ма-дарра дӀадийца баха цара. Пайхамарийн умматехь вац бохуш кхайкхош хилча, пуьчаш ботта бакъо ма яц, бакъдерг дийцича. Вообще пуьчаш боьтту, нахана юкъе а хӀоттийна, пуьчаш буьтуш верг вообще шайн сий, пусар ца деш волу стаг бен. Вообще цхьа а ему насрать, кто чё о нём подумает, ша гучувар ву-кх, ша биттина болу аьшпаш гучубар бу-кх. Ему это барбир. Ему главное выгода, власть, деньги и всё прочее, подобающее к этому. Не надо с ними с точки зрения морали общаться, это бесполезно. Их надо по фактам гасить, а не моралью. Мораль для них это чё-то такое, знаешь, вот такое, вытерся и выкинул. Вы этим их не зацепите. Кстати, факташ дӀаийцча, вообще ховш ма ца хила царна. Цхьа а хӀума хьо кӀоргера факташ йийца волавелча, а не, со ламази, мархи даш, кхин всё. Дальше мила ду, сура а хӀун ю, аят хӀун ду, а хӀуманаш дуьйцу, Ӏаш бу-кх оха шайна хаа ца хаьа. Аба, и массо а хӀума толковать дина, массо а хӀума дина, охьадиллина ду, хьалха доьху, и тӀелоцуш схьада вац хӀокху чу веана. Со ма ву иштта хьалхе, Аба, со ма ву иштта хьалхе, и Къуръан святой ду бохуш, чу волуш хьалагӀатта, ламаз карахь доцуш, шуьга хӀотта мегаш дац бохуш, иштта хьалхе а ву со, со цхьа 15 шо хьалха аьллехьара, иштта дийцинехьара. Совершенно верно, бохуш, иштта дийци, со шифонер тӀе хьаладиллина кхета. ЧӀогӀа Ахьа Къуръан баха, Къуръан, ахьа Къуръан баха, цхьа Ӏарбо йоза гичи, аса тохий свернуть, аса Ӏарбо яздина ду яра, ой, Ӏарбо мел яздинарг вайна Къуръанах тарларах кхетий? Мы думали всё, что арабское, это связано с Кораном. И юха олу аса, ца аьлча ца долу и хӀума. Вай хьалакхуьучу хенахь массарна дагадогӀу, тӀехьа кехаташ хьоькхуш болу боьха гӀазкхий бу бохуш дац, а вайниг а, вай хьалха ваьккхинарг тӀулгаш хьоькхуш хилла вац со, уьш лелла ду-кх вай, иштта дац и? Цара даша ца дезаш, дац? Ва ду дера, дера ду, амма ду и гур галдаьлларг, представь, мы хьайниг тӀе тӀулгаш хьоькхуш хилла, хьайниг, дац? Гур галдаьлларг и ма дуй боху, я? Ду дера, ду дера, и бахара Ӏабади, оцу кхачош ма дай, и ша дерриге, дац? Вайна хиъний, ца хиъний бохуш, къамелаш дац ца кхара деш ду. Кехат вообще дорогое удовольствие хилла царна, оказывается, язъян кехат доцуш. Долу, мича дара цара? Газет хьокхуш верг гӀоле волуш ву. Дуй, представь, не? ГӀоле волуш ву газет хьокхуш верг. Дера ву, дера ву. Кехат гичи, делахь, керста хӀума догӀано кхара лелош бохуш ма Ӏийна, цхьа нехан чохь, Нохчийчохь цхьа кехат я хӀума гӀо ба, кехат тоьхча, хьалела цхьа гӀазкхий, и баккхалш верг болу, и дукха, цо кхачош ма дуй ша дерриге, оцу цхьана хӀумано, да? Иза отстоять дан догӀуш дац. Ба, иди. Да, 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 да. Со хӀун аьлла дина, кхин оцу хӀун аьлла дина, хи дац, ду бохуш дац. Свиньи. Ну, оказывается, вай веккхи лакъи гур. Царна тӀе а вогӀу. Вайниг вообще боьхтаг хилла, 6 шо кхаьчча, 9 шо кхаьчча, бер а далош, да? Шен веши, шен шиша, шен кӀен зуда хьаэлла, вайниг вообще боьхтаг хилла, вай белан хьашинца. ХӀинца хӀокху чу бойла шайгара хӀумаш дуьйцуш ду, эр ду, хӀокху хьадисаш ма ду достоверно, Сахих аль-Бухари. Книга малого омовения воды. Очищение, ха. Хадисы 135, 247 включительно. 21-я глава. Очищение с помощью камней. Ну, да. 155 хадис. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде, я последовал за ним. Когда приблизился к нему, он сказал: „Найди мне несколько камней для очищения“, или же он сказал нечто подобное. Но не приноси ни костей, ни сухого навоза, раус, еда джиннов, юраус. Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся. И, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими». И цо нини суннат. А почему они все ходили за Степан, секунду. Стаг вела, зуда ела, тӀаьхьа лелаш хилла кхуьш, ара воьдуш волу стагана тӀаьхьа. ТӀаьхьа вахийта. Цо мел лелийнарг сунна хилча, и тӀулг хьакхар сунна дуй, цо нийса хилча. Нийса кхетарна гӀоли, нийса шаьш признать дер, да, цара хьийзор ду хьуна, мича. Хьарам, иштта хьарам дӀасацахуш ваху, шу окху чохь дӀаязйо, со Забудем, маьждиг чу гӀумагӀан маттан тӀулгаш Ӏадеркечу. Цхьа проблема яц, цхьа проблема яц. ХӀокху хьажа, аса, Абак, экран тӀе хьажа, хӀокху хьажа. Выход по большой нужде женщин. О, иштта дӀаязйо. ХӀокху хьажа. ХӀокху хьажа просто. ХӀокху хьажа. ХӀорш муш бу хаьа хьуна? ХӀокху просто глава ю. Книга малого омовения воду, 135, 240. Иза юкъадогӀуш ду аш шадолу хьадис. Собар дела, Халиф, цхьа минота, нохчийн маттара доккху, бехк ма биллиш суна, Делан дуьхьа, хьовсалаш. Зударий диттел арабовлар, хьадис, и ду шуна, нохчийн маттара де. Да? Полностью нохчийн маттара де, ша. Бехк ма биллиш суна, да? 146. И нохчийн. Передают со слов Айши, да будет доволен ей Аллах, что обычно для удовлетворения большой нужды жёны пророка выходили по ночам на Аль-Манасе, обширное открытое место близ кладбища Аль-Баки в Медине. ХӀара хӀун кешнаш ду хаьий шуна? Уггар беза нах бац, сахьабаш, асхьабаш, масхьабаш, хӀунединаш хьабаш, приближённыйнаш, пайхамарш, иштта дӀабухку меттиг ю шуна уьш. ХӀорш цига биттел боьдуш хилла буьйсанна. ХӀорш цига пайхамаре ша йолу зуда, цига по сунне биттел воьдуш хилла, кхидӀа дуьйцу вай. Что же касается Умара, бу хӀара вай ночной охотник, хӀара цига буххуьйш хилла постоянно, буххийнаш, биттел боьду, зударий ларбеш. Что же касается Умара, то он часто говорил пророку: «Заставляй своих жён надевать покрывало». Однако посланник Аллаха не делал этого, боху. Однажды вечером жена пророка Сауда бинт Зам, которая была высокой женщиной, вышла из дома. А Умар обратился к ней, сказал: «Поистине, мы узнали тебя, о Сауда!» МохӀ баьхьа, он просто биттел шайна, шо пайхамаре зудчо мохь бечу вара. Он сделал это, боху, представь, де, ара сен деш ду хьо, биттел хӀунда ца йичу хьо пайхамаре зуда. Он сделал это желая, чтобы было ниспослано откровение о необходимости ношения покрывала, боху. ХӀокхарна тӀедоьхна галеш дуй уьш. И Аллах действительно ниспослал такой аят. Представьте, пайхамарс гӀарчча, Аллах пайхамар гӀарчча заколебать вина. ХӀара зударий бац хьан тӀедоьхна долу галеш. ХӀокху Ӏумарс тӀаьхьара ца ваьлла, пайхамаре зударий биттел баха ца битина, иштта юкъадаьлла ду кхин духар, муха хета шуна? Собар, голый хилла уьш тӀаккха, голый хилла кхуьш, значит. 100%, вообще тӀехь цхьа а хӀума йоцуш, тӀехь цхьа а хӀума йоцуш, биттел, кешнаш хьалха боьдуш хилла пайхамаре зударий. И ду. И нохчийн мотт, нохчийн хӀума ца дезар, хьарбош дац, и хӀун ду хаьий шуна, кхин хӀума дац шуна, дукха дерг. И нохчийн маттара и даьккхича дац, и ша долу хьадис хӀума, инзар боьха, дӀа гучу ма долий ша дерг. Цундела вайн цундела дуьйцуш ма ду хӀара, гӀазкхийн маттахь, кхечу маттахь вайн цунна дуьйцуш ма ду хӀара. Аса а нохчийн матте даьккхича, чӀогӀа страшно цӀармат ма долий. ХӀинца важа дац, аят дац, Аллахь, вайн нехан зударий, хӀокхара-м совокупляться, хӀуна секс, хӀума да а ма дац, нехан зударий кара баьхкича дӀатекъабар бохуш, иштта дийца дезаш дара, на самом деле. ДӀатаӀо езаш ю-кх, нехан зуда караьча, Аллахьан аят тӀе тойжина. А иштта дийца дезаш, вообще эрча ма долий. Нохчийн матте, а хьайн матте даьккхича хьо кхета. Хата гори сарай аьлла. Хьала, СМ. Кхин цхьа готтур цхьа муха аьлла чӀогӀа прилично ас аьлча, доккха гӀуллакхана араха яхнера, кхетий, жима гӀуллакхий, доккха гӀуллакхий хилча хир ду-кх аса тахана. Оьзда гӀирташ бан, хазда гӀирташ. Кхин чӀогӀа, мел чӀогӀа иггур кхин лучше никак по своему делу никак не подходит, по своему делу аьлча, шуна хӀун хаьа аса хӀун, шен цхьа гӀуллакх хилла араяьллий аьлла, дӀа ма биллай уьш. Цундела царна мел кхузахь именно глава ма ю кхузахь, Абак, хьан дешо дала кхузахь глава именно биргал хӀун доккхуш ду? Араха. Ара йогӀу. Ара хаьа боху вайн хаьа, подразумевается, вайн ас вайга нохчийн маттахь. Мича вахана, тӀе ара вахана вара иза, вайшимма накъост валахь а, даже вайшимма накъост хилча, вайшимма эр дерг и ду, ара вахана ву аьлла. Уггар вайшимма цӀармат вер верг. Уже цхьа гуттар иза тӀе кхета, ну, ас боху кхузахь хьо кхетийта глава ю цела название. Выход по большой нужде жён пайхамар зударий бохуш. Юьстар ваьллера азам шен гӀуллакхана аьлча ерш. Кхеташ ма ца хилли оцу. Сабар де, сабар де, Дела деш, бехк ма билла. Объяснить ца дезаш хилла. СаӀид, СаӀид, бехк ма билла. Просто момента, чтобы кхетийта, вай нохчо ву баш волу стаг ву, кхетийта. Цхьа шумар дара ас. Представь, хьайн зуда цхьанхьа яхнах шайн гӀуллакхе. И хьайн накъост, цо кхога. Аса хьайн зудчуьнга шайн тӀара тилла, ваша тилла. Сан первый вопрос. Сан сперва тӀекӀел яккха хӀума, просто тӀекӀел яккха. Цул тӀаьхьа хатта. Хьо хӀун деш ву, говно, сайн зударий мичахь бала царна кӀелхьена, Ӏаш хьо хӀун деш ву вообще? Тем более, со пайхамар валахь, хьо хӀун деш ву вообще, сайн зударшна кӀел а хиъна? Хьуна цаьргара хӀун даккха гӀерташ ю? Говно. В первую очередь, как нохчо, стаг сан мел, сан ваша вала тӀекӀел ваккхар ву-кх ас сайн зударш, сайн зудчун кӀелхьена, цо бехал муха ю хьашт йолу. ХӀун ю вообще, вообще, что это? Хьоьга, хӀай, аца бах, хотя бы аца кешнаш, вай цигахь беза нах бер дӀабуьркина. Цига ма эха алахь олу ду тӀаккха. Нохчичо олуш хеза. Хотя бы цига ма эхайша. А, дика ду. Просто азан надо прочитать, есть буьйсанна вайн цу пӀераскан. Цундела срочно азан нужен. Ши дош ала мега ас. Хьажал, иштта адамо иштта Дала боху аьллачехьа, цхьа нах а болуш, хӀинца суна хезна дац и, но вукхийчу нахана дуккха нах хезна-кх. Царна хезна а долуш, тӀаккха цо уверенно эр дара, Дала боху вайга аьлла. ТӀаккха кхечу нахана ма хезий и цо бохург, суна ца хезнера-кх. Иштта хир дара и. А иштта и дан ма дац и, ай дан муха ду? Ӏарбоша боху-кх вайга, передать дина, передать дина, передать дина. Цо бах, бах, бах бохуш. Ткъа эцу хенахь а цхьанне хезна дац и, цо боху олуш. Олуш верг цхьаъ хилла, цара боху иза. Иштта хила ма дезара, Дала боху бохуш хилча. Суна и стаг цхьа Делах воьлуш санна хета суна. Ерг харцо цуьнгара ю, ерг боьхалла цуьнгара ю бохуш дац дуьйцуш долу. Хьо латта цӀий Ӏен дойтучу и ву, дай шен карийначохь охьатаӀаве дона. Хьайна сом далийта цуьнга дона, охьатаӀаве латтаве бохуш, униженный охьатаӀавар ду-кх. Иштта адамо къамел дечунах бакъ ма ду шуна дац. Цул боьха адам ца го суна хӀо латта тӀехь дац лелаш, Дала кхоьллина долу. Цуьнан рицкъ дууш лелаш. Цул боьха адам хӀо латта тӀехь суна гуш дац-кх, мила валахь. И сан гергара стаг валахь боху ас. Дала боху муха олу, цхьана нахана хезна хила ма дезий цо бохуш, и стагана шенна хезна хила деза. Ле, цуьнан вешина хезна и, кхечу нахана хезна и, цундела бохуш ду хӀо, цхьаьллиг цхьана дена хезна дац, хӀо Дала боху бохуш, тӀе харцо кхуьллу, оцу Далла дац. Тахана адам ма мел Ӏеса даьлла, лей, лей, мел Ӏеса даьлла адам а. Оццул харцо юьту цара Далла тӀе дуй. Царна эхь ца хета-кх, ши капек эхь ца хета царна. И цуьнан рицкъ дууш бу уьш. Цуьнан малх царний и йогӀу хуьлуш ю царна. ХӀаваъ дууш бу уьш цо кхоьллина долу и, мила валахь а. Но цхьанне дега вистхила вац-кх. А цо муха ала дезара и? Ӏарбоша боху ала дезара цо, бакъдерг и хир дара цуьнан. ТӀаккха ша тайпа хир дара, Ӏарбоша боху аьлла. Но Дала боху аьлла хилча, цхьана нахе вистхила ма везий Дела, ша вист а хилла, цундела бохуш ду-кх цо аьлла. А и дан ма дац и, ле и хилла а ма дац и. Эс тӀаьхьа ма дац и хилла аьлла. Цхьаьллиг цхьана дена гина вац аьлла ма дай эс тӀаьхьа. Ӏайша ша ма аьллий, пайхамарийн и гина бохург чӀогӀа харц дерг дуьйцуш ву аьлла ма дай и Къуръан тӀехь. Ай, хилла доцу дер дац. Цундела эс хабар дуьйцуш волчо иштта ца олу Дала боху аьлча, собар де аьлла. Хьоьга бахара цо, ца бахара. Хьан дедага бахара цо, ца бахара. Ткъа ахь муха олий, ахь ма-дарра дийца дуьйцуш дерг муна, Ӏарбоша боху, цундела дуьйцуш ву суо алий. Иштта дийца, тӀаккха хьайн нийса хир ду и. А уьш Далла тӀе харцо ма кхилла. Эхь ду хьуна, вайна дерг Далла кхоьллина ма дай. Цхьана дена ца хаьа цигахь хӀун ду, цхьа а юхавеана а вац. Но суна цхьа хӀума хаьа, хӀара цхьа хӀума кхоьллина, хӀума кхоьллина, хӀара ша дерриге хӀума, хӀара ша дерриге дегӀ кхоьллина, кегий дуткъий, пхенаш, мел долу хӀумаш долуш. Кхана Ӏуьйранна Далла боху бохуш, ахь хабарш дийцина, иза Далла дуьхьало ваха веш хилахь, вахча хьой, суна цхьа хӀун юьхь эцна гӀур ву дона, иштта харц дерг дийцина адам Ӏехо. Ай дерриге тен Ӏехош ду, хӀунда деш ду, бизнес церан дӀаяхийта деш ду. Кхин цхьаьллиг цхьа вариант яц цигахь. Абсолютно и бизнес дӀаяхийта. Тахана и динехь хилча, эс динехь доккхуш долу ахча нийсо еш яцара цара, дӀасадала деш дацара цара, вукхана шаьш шайн юкъабалийна болу пакистанчина, Бангладешна, массарна декъадеш дацара цара. И нийсо ма яц цигахь цара лелош. Багахь дуьйцуш хӀун ду? Цхьа пӀелг лазбаьлча, дерг дегӀ лаза, умма, умма бохуш. Ва тӀаккха хьуна капек хуьлучунахь мичахь до и умма? А зударшна ахчанаш тӀекхуьучунахь, чамнаш чохь мичахь до и умма? Мацалла, хьагалла, ой, дон, цомгуш хилла цамгар лазар кхетта, дон, белхаш маьрехь йохуш, интернет чохь сагӀа доьхуш, дон. Да ма дай иштта ала ма дезий, со валахь иштта ду-кх, сагӀа доьхуш ца хуьлу со, гӀо дахьара аша суна бохуш хилча. Сан аьтто бацара, керта воьхкинера, мел долу ма а доьхкинера бохуш. А хьо, но кхахьпанашна тӀе, и кхахьпа муха ца хуьлу? Хьуна йиъ зуда бай мегаш яц, хьан иша 300 ю, вукхун 50 ю, вукхун 60 ю, ткъа цара хӀун ала дезаш ду? Шу адам Ӏовдал хеташ лелаш ма бай, хӀара царна тӀе нохчий тӀе а хӀоьттина, Дала боху, ва дера ца боху дона, цӀеллиг цӀа вайн Дала бохуш цхьа хӀума хезна нохчашчохь, хир ма дарий и боху бохуш. ХӀинца 30 шо хьалха дона, АллахӀ олуш стаг ма вацарий дона. Кхетий шу, ва ма вацара дона, харц дерг ма ду и дуьйцуш дерг дуй. ХӀара тӀекхуьуш долу бераш, дӀасире дерг дайа а дайина, ца хиллера Шамехь Мехди вуш, ца хилира халифат деш, ца хилира цигахь и шаьш галбевлла. Ма ботта пича эца берашна деша ца гӀара, сайн бӀаьргашна гайна бу суна и нах цхьаберш дац цига буьйлучу, шайн доьзалш яц. Ма гӀарша бохуш, аша Ӏеха а бина, аша Делах тешаш хиларх терра, аша шу Делах тешаш дац, далахьара аша Далла тӀе оццул харцо кхуллур яцара. Ма боху ас хьоьга. Ас сайна чухула чекх ма даьккхинай, суна ган ма гинай, хӀара хуьлийла ма дац Делера аьлла, сан дуьхьал ма ваьлла со Къуръан догӀун доьшуш дерг ас. Не, не, муха хуьлу, хила йиш ма яц. Далера хила йиш яц, Аллахьера хила йиш ю. Аллахь церан. Да, да, Аллахьера ду, Делера дац, Ахмед. Ты чуть-чуть перепутал. Вот тӀаккха цара ала ма деза, хӀара Ӏарбошкара ду, Ӏарбошна гина, Аллахь цара веана, цуьнга аьлла бохуша, церан Аллахьера хилча, цара и Аллахь ма ву бан, титул ма йо, цара ву аьлча. ХӀинца цара ву, цхьа цӀе ма ю цара тиллина, цара ву, ну цхьа цӀе хила ма еза цуьнан, мила ву, Илахь ву цара олуш хилларг. Царна жуьгташна вай хилла вац и, оццул эзаршкахь бахкийчий дац. ТӀаккха тахана лахьа ца лахь теша Ӏарбочо аьлла, хьо теша веза, ахь хӀун леладо бохуш дац. Ахь хӀун ю, тентик йой. Со ма ву хьо санна кхоьллина Дала. Со ма ву хьо санна вала веза, со лийр ма ву, са ма гатде, сан каш чу ван, сан метта хьо лийра ма вац. До, витрина а дайна, ахь суна 100 доллар лур ма дац, ахь гӀуллакхе хьажа дӀаса, чӀогӀа сагатдеш хьо ван аьлла. Хьо вац, хьо Ӏарбо бизнес дӀатоттучу хьайна цхьа сом доккхуш хила там бу. Иначе ахь париться дийр дацара дуй. Хьо иначе хьо ойла гӀоьртар вара Делахь ванах, хӀара бакъдерг, харцдерг мичахь ду те хӀара аьлла, дамона. И хӀума чу даллалц, нормально Ӏаш дара вай догӀун, цхьаллиг цхьа проблема а яцара, нохчи нохчи волуш, гӀиллакх гӀиллакх долуш, гӀуллакх гӀуллакх долуш догӀун, вовшах ларам дашо долуш. И чу ма деана дац, и ша дерг хьункар даьлла, ша дерриге догӀун, къизне даьлла, ша дерриге вовшах дац, дӀасакъаьстина, тешам байна, оццул хӀума ду-кх и, хӀунда аьлча и Делера хилча иштта хила йиш яцара и. Никогда иштта хила йиш яцара. А вай определённо цхьаьна кхоьллиний хууш, цхьанне ца гиний хууш, теша а тешаш Ӏаш нах дара. Ахь дуьйцучу нах хӀун аьлли, Ӏарбоша баха ала, бакъдерг ала, и хууш ма ду нахана, и Дела хьоьга, кхечуьнга хабар дийцина воций, Ӏарбоша баха ала, Ӏарбоша шайн бизнесан йина вариант ю ала. Жуьгташа бина ала, иштта дина, кхин цхьанне ца бина, кхин цхьаллиг цхьаъ, всё, уьш бу, и всё. Цаьрга бан олуш дац хӀумма. Юха хьо унижать ве боху, хьо топить ве боху, ша кхолла а кхоьллина. И муха хуьлу, ахь хӀун дуьйцу? Хьо Ӏовдал валахь. Нах Ӏовдал баха ма гӀертахьа, нах Ӏад битахьа. Эцу Далла дуьхьал ваха везий, массарна а хаьа хьуна. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьа адам дац ша лийр дуй ца хууш. Массарна а хаьа ша лийр вуй. Хьо хӀун новкъа дахьаш веана? Просто церан бизнес толкать еш ву хьо. Ну, и бизнес яц аша нийсонан царна лелош. Могуш болчу нахана гӀо а ца до аша. ТӀом хилла, къиза шаьш дика ду шу царна, шу дин лело веза ду аьлла долу нохчашна гӀо ца дира аша догӀун. Сибрехь дукха ца дира аша. Цхьа тӀом баьлча а ца дира, ши тӀом баьлча а ца дира, 10 балахь тӀаккха а дийр а дац догӀун. ТӀаккха царах теша боккху иза Ӏарбоша. Не, Ӏарбо хьуна ца вевза, ле вовза а вовзуш дуьйцуш ву хьо. Соьга ма бахьана, Дало баха боху, и боьха пича бутт Ӏарбо ма вийцахьа суна, Делла ма вийца. Ахь вийцина хила ма велира суна, хьо шарӀ чу ца деанехьара, сан бала хир бацара, хьо Нохчийчу ван а веана, гӀиллакх догӀу дӀахӀоьттира хьо. Баккхий нахана гӀажмаш етта вай лоруш болу. Нанойшна гӀажмат волавелара хьо. ТӀаккха хьажа волавелара со, уна хьан хӀун ду те дамона аьлла. ТӀаккха эс тӀехь со хьаьжча, суна шу пича буттуш дуй, шу хасталуш дуй гучудевлира. Шу шайна цхьана хӀуманна, аш жена цхьана мафия ца хуьлу, цара шайна придумать дина долу закон дуй, и муха ду, гӀазкхаша муха дина, после Советского Союза дуй, иштта и тайпа нах ду шу дуй. Шу царна тахана тӀе а хӀоьттина, цхьаьнга цхьа ала гӀерташ ду хӀокху чохь дуй. Ле кхечахь хилира и дуй. Ахьа муха олий, Дала боху, эхь ца хетана хьоьга вист хилла Дела. Хьаьнга хилла и вист, хьаьнга хилла ма вац и вист. Хьекъал делла-кх цо хьуна, хьан корта белла-кх цо хьуна. Хьо шелвелчий хаьа хьуна, хьо мацвелчий хаьа хьуна, хьо вохвелчий хаьа хьуна, хьо ша дерг хаьа хьуна, хьекъал делла-кх хьуна цо. Ас Къуръан тӀехь хӀунда дац яздина, хӀокху хенахь хӀара дӀае, хӀокху хенахь хӀара ма е, хӀара ахь яахь, ахь отравиться дийр ду хьуна, хӀара яахь, хьо вообще ду хьуна, лийр ву хьуна, хӀара мегаш дац хьуна бохуш, язо ма езарий хьуна, хьо кхоьллина хилча. А и кхоллале нах шайн яа ма юуш, шайн ло долчохь тӀе хӀума юха езий хууш, кхин дегдеш хьабохуш бу. Иза Къуръан тӀехь цара ло даш ца хьахийна, эс тайпехь болчара. Цо эс ира переписать дина, эс тӀехь гуш ду, вукху тӀехь ма ду цу тӀехь долу хӀуманаш. Цу тӀирнаг бай хьан эцна ма дац цо. Дов Ӏайша ловш и гинчина, тӀаккха ша и говр хаьхкина вахана ма аьлла цо, хатта хаьттинара, мичара яьлла хьуна. Хьуна ца хаьара аьлла вукхо, Сулейме ма ю иштта, хила ма ю цуьнан говра чӀа, хӀа, окей, аьлла. Юхкхано эс тӀехь вахана еш аьлла. Ва эс тӀехь хьа а веана, нохчи чу а веана, хӀара проблемаш ца еш. ХӀунда ца дора цо и хӀума? Цо муха до и ца хилча, и да доцург цуьнан девлла ма яц и, и 24 ма яц, цунна миллиардами уьш баьхкича, вариант ма яц. ХӀунда аьлча нету такого, не было и не будет, дуй. Хьалхалера мах бу, хьалхалера бутт бу, ша мел долу долуш ма дуй, адамаш дӀа а йохуш ду. Шайн бизнесан деш хӀума ду. ХӀинца тахана хьажийца бахана нах, хьажа мел дукха бахана уьш циге. Цхьа умма ду, ма бац уьш сагатдеш цхьаьллиг цхьаьна, шайна бизнесан, шайна замкашна. Зударий бу церан просто бахьа меттиг болуш кӀентий цара шаьш хьан ма боху. Зудчо бохург ца хеза шуна, 2000 яра цхьаьна дозалла деш ю, 2000 зуда. А вукху цхьа ролик чохь цхьа таг ву баккъал гойтуш вахана, 16 зуда ю дӀахӀиттийна бо цунна уьш. Цхьана тегехь вуьйлуш ву-кх, цхьаъ бан яц бохуш. Уьш шайн просто шайн кайфовать дан гӀуллакхе эцна лелаш бу уьш, бац уьш, дон, цхьаьллиг цхьаьна бала болуш. Церан бала бац шуна, ахь ламаз до, ца до, хьо лаьжба эц матрице, эц вакуум юкъахь хьо висчхьана дуй, тӀаккха хьо ца вагӀа, хьан кӀант вена хьажи цӀа вогӀур ву, хьан кхин гергарниг вогӀур ву, тӀаккха царна оьшу хьо бизнес юкъахь, хӀунда аьлча эц хьажи цӀа баха цара марздина. Хьовсуш, со ваханчу хенахь, цхьаъ бай ба бацара, царийн направление яра, гӀоккхуш дӀадоьдуш дара, шайн тӀаьхье ИсмаӀале, цуьнан тӀе тӀулгӀуш цуьндера йина ю, эс направление цуьндера бина бу аьлла. Ай, бахьа да, кхин шиъ бина. Да, кхетий хьо? ТӀаккха цигахь дуккха шайтӀанаш хилла-кх дон. Оказывается, мича кхаьччи мегаш. ХӀан, эцу тӀе а верзи де боху КаӀбе тӀе, тӀаккха и муха хуьлу, стрела тӀе а боьдий, юха стигала хьалабоьдуш бу-кх и циге буй. Цигахь суна дуьххьара гинчина, со реза ма ца хилла эцу нахана, Дела ву-кх сан доггуш. Цхьа да стигала хьалахьош вацара уьш, и бегги и догӀун доцу, гипнозин санна, эцу и блокехь йоьттина ма е, эцун тӀехьа веш дац, гӀоп, аьлла, взгляд иза тӀе йогӀуьйту цхьа, и хилла санна, циге къинхетам тӀекхуьйсуш бу бохуш, шайн луъ-луъург дуьйцуш. Цундела ма бу церан бизнес дӀайоьдуш дуй. А наха кхечу ба бац шаьш Ӏехош хилар дац. ПӀекъар шайна хьа гечдо, важдо, муха ду хьуна цо геч? Нисса цуьнан тӀехула догӀу малайкашна дина ду боху, Аль-Байтун олуш, кхин цхьаъ, а цигахь догӀуна 60 тысячи оццул чу доьду бах цӀа, цӀа дахана кхин дода ца доьду бах. А и дерриге хӀунда дина ду? Малайкаш аьлла дера, хьо латтахь цӀий Ӏанадойту вала, даса тхо дацара аьлча, шуна ца хаьа, шена хаьа, къаьхьа де аьлла, церан цӀераш яха, хьенан цӀераш яха бах цо. Цхьаъ ба адам вай ба, ва вац цо, хӀун цӀераш ю йохуш уьш? Вуьш ба ма бац. Кхетий, адам ойла ца йо хӀуманна дац, цхьа хӀума деша а доьший, ойла ца йо делахьара, иштта ду те хӀара, вуьшта ду те хӀара, муха ду те ойла. ЦӀераш яха цо, хӀан, шуна ца ву хаьа. О, хьенан цӀе яьккхина цо? Малайкаший шайн цӀераш ма хилла церан. О, тӀаккха цара хӀинца и къа латийна и дош аьлла, царна и байтун дина, тахана цӀий Ӏанадойтуш ша ма хуьлу тӀаккха, убивайте их, где вы находили униженным, чтобы они дон платили дон закат, о, къаьхьа де бохуш. Вай худой, и бандитское движение ма ю тӀаккха, харцо кхуллуш ма хуьлу цара Далла тӀе. Иштта Далла тӀе харцо кхуьллуш, Дала боху олучу нах дӀахаалуш, Дала хӀумма ца бохуш, Ӏарблош боху. Кхетий шу, Ӏарблош боху. Вели шун со. Баркалла, Дела реза хуьлийла, дада. Маршалла догӀийла шу. Делера салам, маршалла хуьлда шуна массарна. Маршалла, вахархо. Ахмед, от души къамел деш. Да, ну, ца дуккха а дийцина, цу юкъа, ца шайл мысль потерять, тинка. Вкратце, а в следующий раз тезисно, поодиночке мысль выдать, я более понятно. Даже я при своём вот этом замедленном, тормозном уме потерялся. В следующий раз, вай нах буй, дуккха нах со санна барш буй, уж кхетайта, ца жиммал аш тезисно дийца, вообще дуккха польза хир ю цунах. Вахархо, бехк ма билла, даш юкъера дахар, просто вай братья, иштта, сайн кхетам, иштта со кхето гӀерташ вала, иштта аккуратно, по чуть-чуть объяснять, да, дикох кхетар, со санна дукхох барш бу дуьне да. И Вистхила, дадас вахархо, дийцина. Цхьа дика бехке хӀума дац. Дедес дийцина долу хӀуманна тӀетухуш хьалха дийцина вай иза. Суна хӀара тӀаьххьара 30 шо. Ну, чуть-чуть хьалха а хилла хир ду иза. Жимош дуьйна баккхийчарна юккъе хьалакхиъна а ву. Гуттар дика ша волчохь а вара, царна юххехь а вара, лелаш а вара. И масийттаза дийца а дийцина. Хезна ма дац суна. Иза баккхийчара. Уьш дешна нах бара, Ӏилма долуш нах бара. Ца дийцара цара, ца алара цара. Далла бах бохуш. Суна а хьехам беш, кхечарна а хьехам беш хенахь, и Дела вовзуьйтуш хенахь, Далла хьалха хӀара муха хир ду? Далла хьалха вайн юьхькӀам хир бу те, хир бац те? Далла иштта могуьйтур ду те, хӀара могуьйтур ду? Далла бах бохуш долу хӀума дуй, иза мелла чӀогӀа дара, иза мелла чӀогӀа моллано, и Далла бах бохуш долу хӀума дуй, и олуш а дацара, я дуьйцуш а дацара. И тӀаккха дукха цу хӀуманна тӀехь Ӏилма ду цигахь. Дерг. Вай Дела ву иза. Вай Дала вайна даийтина цхьа тептарш дац, цхьа пайхамарш ца бахкийтина. Цо вайна ша долу хӀума делла. И ша дерг а Дала кхоьллина дуй хаьа вайна, и мел долу хӀума, акхарош делахь, кхидерг делахь, адам делахь. Эцу адамалла лелийчхьана, и мел йолу акхарой делахь, адам делахь, ша долу хӀума хьалайолуш йолу хӀума хьан адамаллех кхеташ ю, и кхетар болуш а бу, иза бен бакъдолу дин хуьлийла а дац, и вай дайшна хууш а дара, и вай дайша лардеш а дара, хьадохьуш а дара. Я лай амалш яцара, я лай, Делан лайш ду бохуш, цкъа а дийцина а дацара, хӀинцца а бен дийца долийна а дац, Дела ворта волуш ю бохуш. Лайш мел беза а хир бу цунна, шен мел беза а кхуллур бу цо. Дела ворта волуш ю, ша кхоьллина долу хӀума лардан кхоьллина ду вай. Цуьнан тӀалам бан кхоьллина ду вай. Эцу хӀумах вай даккхийдай. Цунна лайш ца оьшу, ша кхоьллина долу хӀума, цундела вай и лардеш, вовшийн юкъехь и нехан нах баьхкичи, нехан нах уьш балахь, кест балахь, копур кест балахь, кхиниш балахь, тӀом эцна баьхкина балахь, тӀом беш. Шаьве хӀума тӀелаца бохуш болу нах баьхкичи, цаьрца иштта йист йоккхуш, но бакъ ду, церан хӀуманна тӀе а ца гӀерташ, церан хӀума догӀо а ца гӀерташ, вешан хӀума царна лаахь а ца лаахь а аша тӀеэца бохуш, церан керта а ца гӀерташ, цхьанне керта а ца гӀерташ, массо а адаманна ларам а болуш, кхоьллина, Дала кхоьллина долу хӀумий, диттий, хьалайолуш йолу буцций, хьалайолуш йолу ша йолу хӀума Дала хьуна хьан чалхе кхоьллина юй хууш. ХӀара чалх Дала кхоьллина ю, ткъа эцу чалхана оьшуш долу хӀума ша дерг кхоьллина ду Дала. И тӀаккха и цуьнан ларам а беш, цуьнца лела а хууш, цамгарш яхкийтина волу. Вахаро хезаш вац, хезаш воцчара. А Трамп вен цига хилла долу а картина, коьрта хӀума а йоцуш, а меш лестор, иза муха ду, кто может объяснить это? Нормально ду-кх цара политика. Вай, вай бу-кх цара хӀума сиподин, вай чу. Царна нормально ду. ТӀаккха хӀума, я вообще чё-то наоборот, шайн традиционно, шайн традицеш ю аьлла форма обязательно тӀейоха езаш яц, а цхьаъ воккха хьаша цхьаъ вена хилча. А чё-то у них всё наоборот. А кортош шайн, а меш аш лехтош, иштта муха аьлла, кайфуем бохуш санна, эшар яра цигахь. А цунах ца кхета со. Абак, тхо хьажа. Абак, тхо кегийрхой долчу нахьа и вай нахана гӀажмаш етте тӀом балле дой. Виъ накъост вара тхо хиъ Ӏаш. Са дайна хан яра. Цхьа стаг аркъа а мелла, тхуна мила ву ца хаьара хьуна. Са дайна дара арахь уже Ӏаржъелла. Цхьа харц хӀумаш дуьйцуш вара вон хӀумаш. Тхо долалой цунна тӀе а доьдий, и стаг оха сацаво. Сацаво, хьо хьенан ву, мичахь ву, дика дехьа юккъера, лах юккъера. Оха и стаг дӀавуьгу. И стаг нахала волуьйтуш вац оха. Хьажалахь, кхетам Дала тхуна белла болу кхетам царний, хьекъал царний. Хьуна хьекъал ма делли, тӀаккха хьекъо хьуна обращаться до-кх хьоьга. Хьан декъо муха до хьо мацвелча обращаться хьоьга? Велчи хаьа хьуна чувствовать до. Оха и тагга саца вай, цуьнан бат, прямо бат сацийна йиш хуьлу тхан и дукха мел волуш, шен цхьана оьгӀазвахана цхьа хӀума дийца волчунна, дийца а ца дуьйцуьйтуш. ДӀа а вигга, церан цӀа а воьдий, церан цӀа а вуьгий, охьа а хьожий, ахрий и стаг цхьа метта ван волавеллера. Оха тӀе хи доьттара цуьнан коьртана дац. Цо олу тхоьга Дела реза хила шуна олий дац. ЧӀогӀа дика хӀумаш дийца волало и тхуна дац, Дела, иштта шен корта хьаьвзинера шен даса аьлла. Олу цуьнга, хьо дохковер ма вара кхана, хьуна эхь хетар ма дара аьлла, хьуна ца хетийта хьан валийна ма вогӀу бохуш, объяснить деш дӀавигга оха. Оха цуьнан гӀаж ца етта, кхийтий хьо, оха нахала ца воккху и таг дац, цо и меллера аьлла дац. Наоборот, и стагана дика болх беш ду тхо, дуй, иштта кхетам болуш хьадогӀуш дара вай, бахий аса. И нах хьа а баьхкина, и гӀаж машет болбелча, хьийца хи аса хьуна, нахана иштта ахчанаш луш хилий, и чохь дуьйцуш вара-кх и по 3000 долларов дала деза, до муфтиятега аьлла ша цара деллара тӀаккха хьабалий, шарӀ суд де бохуш, и хӀумаш дийца болбелча нахана, церан мехаш хиъна дац суна, царна иштта ахчанаш лой. Ну, суна цхьа хӀума дуй ма хаьара, ну, иштта дӀаала ца хаьара-кх 3000 даса бохуш, долларов. Иштта хьадогӀуш дара вай гӀиллакх-гӀуллакх тӀехь, бахий аса вай адамаш, да, цӀена хьадогӀуш дара-кх вай, кхетий шу? Юха догӀун хӀара хӀума юкъадаьлла долу делча нахьа, тӀаккха даьлла хӀара, раз баа аса, хӀара галдаьлла хӀара. Нийса йоцуш зуда хилахь, и зудчунна объяснить дара, делахь, иштта дика дац хьуна, нийса дац хьуна, кхана Ӏуьйранна хьан кӀант йоӀаш хӀуттур ву, хьан йоӀ йоӀаш хӀуттур ю, хаза дац и бохуш, хьехам бийр бара. А цигахь беш хьехам бацара. Цигахь адам унижать деш ду дуй, адам сийсаз доккхуш. Юха и гӀажмат етта буьйлабеллачу нах, церан нах меттах бовлий, уьш тийсалуш. А оха дӀавигга волу тагана цхьа да а ца тийсавелли, цхьана дена хӀун ду ца хи, тап аьлла дӀадирзи-кх, кхетий хьо. Иштта хила дезаш долу хӀуманна тӀера раздаьхна ду вай, бахий аса вай, вай адам дац, чӀогӀа раздаьхна, Дала боху бохуш, и питаш боцуш, Дала сума бохуш доцу дера, боху аса. Иштта ала гӀерташ вара со, ас нийса ца алахь, бехк ма билла шу дукха дийцарна, вели со. ЧӀогӀа нийса баха, брат. Цхьа тӀаьхьа бусулба дин девзаш хилча, хӀунда церан беш коьрта хӀума а йоцуш лелаш йолуш бу, кхечу къоман беш лелаш йолуш бац. Муха хила, дийца, объяснить де, хӀума, кхай хӀума, хӀунда ду иза? Оццул хотя бы хорошо чохь шайна юкъе леладара цара. Ау, цхьа кхин президент вечи, шай иза дӀагайтар хӀун ду цара, кечбина, хьайн езаг выбирать е бохуш дерг хила, муха хила? Фирдауси ма элира соьга, брат. Фирдауси гойтуш. Будь с нами, будет тебе Фирдаус. Давай, Краснов, действуй с нами. Абак, мила ву боху, коьрта Ӏуьйра лелаш, со ца кхийтара хьуна, бехк ма билла. Трамп ву-кх цига вахана в гости, ву визит дина, встретить муха ву, дина цара. Абак, цхьа дукха хан ю, доцца чӀогӀа дукха хан ю, цхьа американец нисвелла, мозуьттуз хабар дуьйцуш нисвелла соьца цхьана американец, да. Йо, эцу американцо олу соьга, бакъ ма до шуна, хьуна иштта эцу бусалба наха гӀо ца до олий. Ас олу цуьнга, ца до олий. Ахь язйиний олу, тӀаккха суна адрес ца хаьа церан, иштта муха хӀун ду, цхьа а проблема яц, шаьш гӀо дийр ду хьуна цу тӀехь олий. Суна гӀо до, кехат дохьуьйту, иштта бусалба ву, Нохчийчуьра ву, иштта гӀо нах оццул уьш положение йо дохьуна, могуш вац дӀаса олий. Абсолютно ответ ца хуьлу. ТӀаккха ас олу, аша ответ ца хилий суна дӀаса олий. Цо олу соьга, царна ас хьалха алара шуьга, вайл хьалха бовзуш бу и Ӏарблой дуй, вай ницкъ тӀехь бай бовза болабелла а бац уьш. ГӀо дийр дац хьуна, олу цо. Но церан дӀаваьлларг вуй, хьуна хӀинца волу кӀентан Салмани деваша вуй, Ӏазиз бохуш. И варе. Цо олу соьга дохьуна, и накъосташ, Америке вогӀу, казино чохь мел дукха ахча охьадуьллу хаьа цо боху дуй, шен дика садоӀу цо Америке вогӀий бохуш, хьан вуьйцура цо суна. Оцу хенахь цецваьллера со, дай, оццул хьалхаваьлла волу стаг муха хир ву дӀаса аьлла дац. Оказывается, за кулисами эцу хенахь иштта телефонаш яцара, хӀара санна, тахана санна телефонаш яцара дохьуна. Юкъа йолуш йолу цхьа кнопочныйнаш яра, только юкъа йолуш яра уьш ша дац. Иштта положение яра. Эцу хенахь дуьйна хаьара суна, и накъост дац дона, и накъостий буй, уьш до, хӀуъу лелош буй, вайга дийца цхьаъ дуьйцуш ду, молли хӀума муха ду, аса лелорг ма леладе, аса бохург де бохуш дац, иштта Ӏаш нах бу уьш дуй. ХӀинца и зударий суна ца гина, буьйцуш берш, уьш хир буй ма хаьа суна дона. Суна цхьа муха ала деза, суна сайна гина цхьа. Видео ю, Халиф, сотош, хӀоттайна гина, цундела. Суна сайна гина, циге ваханчунахьа, Меккехь дара иза, Ӏазиз олуш меттиг яра и Меккина гена йоцуш, эццахьа тӀаккха цхьа раз а, со араваьлла, цхьа раз а такси сеци, такси сецчина чуьра цхьаъ охьайоьсси, жинцо хачи йоху яри, бакъдерг ала деза, жинцо хачи йоху яри, ну, цо юхане такси чу кховдий, цхьа тӀекхуллуш йолу коч яц, ша йоӀ яри, и тӀекхулли юханехьа, эца Мекки чу охьайоьду кхи дуй, гена яц и Ӏазиз эца Меккан дац, ош со кхин автобус яхана але, таксица яхана але, проблема яцари, но факт, цигахь саца, цхьана дискотекера йогӀуш хилла а дац, и тӀекхуллина юха дӀаяхара. Эццахь хаьара суна, хӀара ваша иштта шайн движение ма ю аьлла. Хьажа, цига вогӀуш верг, цара определять ца, хьо бусулба ца, ван мега ду бах цара. Но коьртах хӀума тилла еза хьан, эцциге цига йоьдучарна яха а яхана, Ӏан еккхачарна тоьуш ду бохуш верг. Эццахь веано президентин хьалха, сотни лахь дӀа а хӀиттина, кортош а лестош. Явно цхьа муха ала, надо увидеть. Гина, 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 цхьа меш лестош, дагадеи суна. Да, да, гина, гина. Чё это означает? Это бизнес, ничего личного. Ас айса яздинера, чё, ас ламаз деш вац, хьажи цӀа ван мега аьлла. Цара соьга хӀун бахара хаьий, мега бахара, юха шаьш бах цара, ас сайх бен аьлла ма аьлла доццушехь. Юха Ӏан ян мега бах и зуда, любой. Цига еача тилчарна цо дац, тӀаккха кхидӀа хӀума дац, кхаа дийнахь бахара цара. Сиво диъ де дуй, хьажи дац, хьаж деш. Кхо Мединехь доккхуш до, Медина олуш цхьа меттиг ю-кх церан дуй, цигахь доккхуш ду Минехь, Минехь. А цхьа де Муздалифахь буьйса йоккхуш доккхуш ду, а вай Арафатехь дерг и малх дӀабузале дӀавоьдуш воцу цигара. Вот диъ де. Всё, хьо хьаж делахь, вай денош хьайна использовать до-кх, вокруг лелаш дӀаса. Иштта ян мега боху цара, и коьртахь ца хилчи, и йовлакх лелош яцахь, иза дац, ламаз деш вацахь, ван мега боху. И бизнес ю церан. Эца американцашций лелош ерг цара бизнес ю. Цхьана хьалха меш лестадойту цара, хӀуъу леладойту цара. Вайга боху, вай хӀунда ца кхета вай адамаш, вай церан лайш ду боху цара. Цара баха цхьа лечкъош дац, шаьш лакхара ду, шу лахара ду. Иштта, ну, хьоьга до, хьо лай ву ца олу цара, ну, хьовза до, иштта эццалош ду цара. Ламазехь уьш бу хьалабовла безаш берш, бизнесехь церниг ду хила дезаш дерг. Царна мега и, вайна мегар дацара, вай Нохчийчохь и динехьара, церан муфтиш уьш бист хир бара дац, и ву ду аша лелош дерг, дӀаса нийса ма ца до бохуш. Цхьа роликаш гина хир ю-кх шуна, вай Нохчийчуьра муфтишна луьйш дац, нийса аьлла, хӀара ца дина бохуш. Эр дара цара. Царна мегаш ду, уьш лакхара бу, вай царна тӀаьхьахӀиттина дуй, вай церан лайш ду тӀаккха, вай хӀумма баха йиш яц. Уьш Трампе куьйга лур дона цара, ког лур бона цара, эша дона. Меш лестор йона цара дона, цхьа проблема йоцуш дона. Шайн танец ду хӀара национальный бохуш. А вайга йовлакхаш тилла дӀакъовлало даса боху. Шаьш мекхаш дина, маж дӀаяш лелар бу уьш, а вайга маж деллача, меркӀело дӀаяш лела бойтур бу цара. Уже гуш ду кхунна церан лай амал хилар адамийн дац. Иштта ду кхин дуй. Спич юкъе цхьа вопрос далайта. Цхьа вопрос далайта, согах спич юкъе. Трамп вуй, цига вуьйш волу, Ӏарбошна юкъе, Эмираташка ернаш бу уьш, хьагуш, сибаташ цига ернаш ду уьш. Царна юкъе вочарна уьш милуш бу, цара дина хӀун ду, уьш цара хӀун леладо, шадерг хууш вуй те, я просто наивный дурачок ю те царна юкъе вочерг? Иштта цхьа вопрос хир дара сайн юкъахь. Ас боху хьоьга, и американцина соьла дика бойуш нах бара-кх уьш эцу хенахь. Цуьнан церан хьалхаваьлча хӀун леладо хаьара, цо пӀелгашна юкъахь муьлха кепара сигарка латтайо хаьара, ша дерриге хаалуш хьадуьйцуш вара-кх. Суна цхьа иштта ала ца лаьа резко, шуьга дерриге дӀа, шен са доӀуш, хьо ша цхьаъ вац, цуьнца кхин накъостий бу, эцу чу хьабош, эцу сакъош, иштта нах бу уьш. Шена хаьара бах, ас Цо соьга хӀунда аьлла хаьий шуна? Эцу американцо соьга хаьттина, хӀара религия хӀун ю аьлла цу хенахь. Суна хаа а ца хаьа и ала, со бакъдерг дуьйцуш ву шуна. Суна ца хаьа боху ас, хӀун религия ю, цу заманахь ду шуна. ТӀаккха доху цхьа азербайджанкера, хӀинца ша Канаде яхана боху, Айтач яра цуьнан цӀе. Эцу Айтача олу дохуна, хьуна религия ислам ду олий. Эцу хенахь бай дуьххьара суна хиъна дац, ас боху сан религия ислам ду, ду де, тхо иштта ду, шу нохчохь иштта ду, боху цо соьга, кхетий, и тӀом первыйниг баьллачул тӀаьхьа дац и, суна и религия иштта, и со ван ваца цхьа религия чохь дац, цхьа хӀума, и хӀумаш хаа ца хаьара суна дуй. Царна шайн шиъ болуш хаар дара и дац, цо аьлла ду соьх ислам. Ткъа и стагана хиира, суна ца хаьа, кхетий хьо? ТӀаккха цо суна хоуьйтуш санна аьллара соьга, хьо мича юкъа воьдуш ву хаьий хьуна аьлла. ТӀаккха цо церан хьалхаваьлларг вийца волавелира соьга. Иштта, иштта ца къоьшуш нах оцу тоне дӀаса аьлла дац иза, и саннаш аьлла. ТӀаккха хӀинца хӀокхахь гина-кх шуна доцу ролик чохь, и Дубай, и цхьа йинарг вац, цхьа вукъ и нах оцу тоне, Бурдж Аль-Араб йина цо, кхин гина, и Дубай йина. Эцу англичанаш болчу хьан вогӀий, церан шляпа а туьллий, цхьа дирижер муха хуьлу церан, костюм муха ю скрипачийн, и санна костюм юхий церан дӀахӀуттий, шайн эцу Англехь гойтуш ву-кх. Бераш тӀехь. А? Шайн йолу семья ю-кх цунна цигахь, зуда а бераш тӀехь, зуда а бераш ду-кх цунна цигахь, шайн йолу семья. Вот и факт ю шуна, и нах иштта ца къоьруш бу, а царна тӀехь муха ца хаьа иза? Трампина муха ца хаьа, цара хӀун леладо, цара хӀун ца леладо, цига богӀий дохуна. Американчу йоӀаршца хӀун леладо, хӀокхахь шайн гӀуллакхал табунами церан уьш буй. Хаа дера царна, ша дерриг хаа хууш, паргӀат хӀоттийна Ӏаш ву уьш, цундела цунна чекхбуьйлуш лелаш бу-кх уьш, цунна тӀе а оьхуш дац. Трамп ша ма вац царна тӀе а оьхуш лелаш. Трамп по-любому лакхара ма ву дохуна. Цара гӀо дина даьккхина нефть да долуш нах ма бу уьш, цунна хаа ма хаьа ша дерриге. Шайн лиъча церан герз ма ду цаьргахь Трампина. Ва ас цига вогӀург а теттина ахча луш ма дуй цунна. Хир ду де, церан герз ду, Абак, церан мел долу хӀума ду цигахь. Болуш ду-кх цара. Цара яла машинаш ю цигахь. Кхетий хьо? Абак, воккха Европехь хьалха-хьалха хьабаьхкачарна кегий машинаш бан ца гина, американцаша царна яккхий машинаш ю елла, Тойотанаш, Майотанаш, вукхеран 10 копеек яра до бензин мах, дӀа а ца йиора цара, Сауди-Арабехь дуй, машен дӀа а ца йиора цара. Эца хьалха панель долчу цхьа хӀума а юьлий, лала ца яйта, йовха меттиг ма яй, даим летта-лаьттара церан машинаш, вообще дӀайойуш яцара машен дац. Иштта система ю, царна дукха дика ша дерриг хаьаш ду, хаьаш долу дера, иштта Ӏаш ву-кх Трамп дӀахӀоттина, уьш цунна тӀе а оьхуш бу. Цаьргахула дӀахӀиттина адамаш ма ду уьш, цара дӀайиллина ма ю царна бизнес. Эгге и машинаш песокаш тӀехь хьоьхкуьйтург уьш ма бу цаьрга, царна подставлять деш, Ӏаш берш. Ва Тойотанаш цара елла ма ю царна, хӀокхахь я ма яцара уьш эцу хенахь. Ва Европехь ма яцара иштта яккхий машинаш, цигахь санна, цигахь мел яккхий машинаш хуьлу, хаьий шуна. ХӀинца моккхахь хуьлу, но эцу хенахь яцара кхузахь. Иштта система ю, цундела лаьтташ ву-кх. Цунна хьалха вайна гинарг и бай дац, цара-м кхин хӀумаш предлагать дийр ду цунна. ХӀунда дийр дац цара? Боьха лелош болу нах ма бу уьш, шаьш-шаьш лелош ма ю цара. Вайна цхьа тамашийна хетар ду иза. Но дам иштта ду. Иштта ситуация ю. Так что вайна мегаш дац, царна мегаш ду хӀу. Вайна просто Ӏункар даьлла Ӏа дезаш ду, вай цара дӀааьлла аьллачохь теша а теша Ӏа дезаш ду, уьш ваха бела а буьллуш, шайн казинош чу гӀуло, шайн жирош тӀе ахчанаш а кхуьйсуш, садоӀуш лелар болуш бу. Вай хӀокхахь жӀаьлеш санна хьерчаш лелар дан дуй, тӀаьхьарниг копейка царна далош, ца ло бохуш. Ситуация кхойца церга декъаза ши. Вовша пахиш долуш ара бу бе, вокхаш сакъераш. Да, да, вукхара гулять дийр ду. Они живут, а мы ради них будем жить. Валлахи, не будем, я, кто хочет, пусть живёт. Цхьа дика вайн юкъахь Светоч Прометей вала а ваьлла, цо просто иштта мозг яц иштта аьлла, цхьа щелчок йина, цо просто включить йина, и он сам заработал, начал анализировать, начал отсеивать, шелуху отплёвил. Короче, вообще, хӀара ша йолу гӀурт буй, с критическим мышлением ахьаш, анализом волавелча, ма дарра хьан гу кхунна ша дерриге. Действительно, мы рождены, чтобы сказку сделать былью, баш, та песня, вот этот человек, он эту сказку сделал былью, вот этот Прометей, он всё-таки принёс нам этот луч света, огонь вот этот знаний. И действительно, кстати, включился мозг. ХӀинца тахана, до того, хӀинца ас и ма эцалаш аьлла санна, до того чӀогӀа описать дина ду осал. И всё равно все бьются, это, да, защищать, кхетий. Они сами тебе всё это, Бухари, Муслим, массара а цара хьадуьйцуш, от начала до конца осал ду бохуш дуьйцучехь. Оцу нахана, яра иштта пал бу шуна, ма эцалаш бохуш лаьттачехь дац, мы сегодня защищаем больше всех. Это. Кхетар, кхетар, Абак. Но мы должны, опять же, понимать, мода, хьажа, цхьан дагадеана, Абак, это как раз на ваш возраст, по-моему, пришлось. Но Битлсы, цхьа еха мышш, клёш хачеш, цхьа под этого, хӀун яра, цхьа Битлс косидеш. Юха цул тӀаьхьа цхьа. На мой век пришлись вот эти рокеры, потом рэперы, вот эти широкие штаны, потом узкие штаны. Короче, через всю вот эту делегу разных вот этих мод, тенденций, задаваемых с головы, мы хавали. Но сегодня просто пришёл момент, самбах какой, да. А устанешь, прикинь, мичахь, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун ду. Гуш дуй шуна, как нами играют, как нами вертят. И посредством чего нами играют и нами вертят. А яккхала шел чепуха вайн тӀера дӀа а яьккхина, вайн цӀа дуйла вай, вайн чурдон дӀадуйла вай, вайн нисде вай. Оша. В первую очередь, оша. Хьан цӀа спуститься дай вай с небес, хьан цӀа дуйла вай, ба? Да, да. Самосознание, вай мел тем более, вай лелийнарг бусалба дац аьлла, тоьхна оккхул тӀе печать тоьхна. Иза ма ду. Кхетий, вай лелийна бусалба ду бохуш лелла, кхуза Ӏа а аьркана цхьа сайгагаш. Раз, уьш бусалба хилла а бац, бусалба. Ол голубойш лучше бу, чем вот эти. Вай вообще, представь, не? Вай, вай, да, оццул, как можно? Если мы будем духом как-то реагировать, ну, как тебе сказать, хьо хӀун ю вообще? Кто ты такой? Что ты говоришь вообще? Хьо мила ю нохчошка? Шокарал дӀайолий, вокарал дӀайолий, да, баш, къамелаш дан. Хьо хӀун ю юкъена? Хьо хӀун ю, мичара ю? Ты чё из себя представляешь? Ты кем себя возомнил, чтобы определять, кто такой хороший, кто такой плохой? Ты кто такой вообще? Мать юкъа ца конкретный пределаш дӀахӀиттон еза, еза, чу еана ца хилий, тӀе а кхуьссуш къамел деш ерг Ӏайоле, ва еза. Мать ваха, на равных къамел дел до, тӀе хила тӀе а ца кхийсалуш, я бухара хьала а ца ечаш, на равных хьо стаг елахь, на равных къамел де. На равных хьайн плесенаш тӀера ваха а яхна, от своего имени къамел де. Хьо стаг елахь, хьайн именех къамел де, цхьанна тӀе а ца лечкъаш. Дочарна, вокхарна, баги, цхьа Зевсна, цхьа Аллахна, цхьа Буддана тӀе а ца лечкъаш. Хьайн кхетам бийца хьо стаг елахь. Кхин дӀадала хӀуманаш, уже сложный хӀуманаш хьан дӀакхетар ву. Вот именно, дац, Аллахьин тӀе а ца лечкъаш, Мухьаммадин тӀе а ца лечкъаш, дац, и вай Дела а ца вуьйцуш, дац. Конечный итог боху а статист, и вешан керта делла долу къух дӀадаккхий вай, бара? ДӀадаккха деза. Дала-м делла вай керта къух. Термер ца даьлла, дӀадаккха деза. Да, да, вахархо, именно, вайн чури, хьайн чурин дона, хьайн тӀера, даже не чури, а самого себя. Вот кем ты заявляешь себя, да, ахь со хӀара ву бай. Хьан гайта, хьан къамел царна ахь, ас со мел Ален Делон ву бахарх. Со Ален Делон ва ма вац вай. Со гойтуш верг бен вуй ас со? Со верг бен вуй со? Со мел чӀогӀа Леопольд ву ас бахарх. Со Леопольд ма ца хилла, если со верг бен со ца хилча. ТӀаккха кхийса а ца йойтуш, шаьш бараш хилуш. Шайн лар тӀехь, шайн адамал хьала а латтийна, шайн цхьа жамал адекватный хиле, шайн тӀаьхьийна, тӀаьхьийна, тӀаьхьийна ойла а е, шайн япарш дӀа а яхийна, нормально, цивилизованный, адекватный нах хиле, дӀагӀой шах дуьнен тӀехь, шун ду, цхьа акхарна тӀехь вокхарна тӀехь йитуш, ай, уй, вай, бой баш, цхьа япарш ца еш, вовша. Цхьа нормально, 29-й хьакъал хьалатте бахча, надо, иштта. Эцу моментехь вайн дӀа ца долха, вайн гайна гӀур дац аьлла. Иштта эм го суна кху моментехь. ХӀинца воккха чу а богӀий, дукха наха вайн ган а гина иза. И аяташ, и Ӏарбой хӀума дац, и шадерг, и Ӏарбой гӀиллакхаш, и шадолу, и Ӏарбой хӀума, Ӏарбой, ну, ву-кх иза, и АллахӀ, и Мухьаммад, церан ву-кх иза, дац, хӀинца вайчара дуьйцу-кх, Дела а бохуш, Далла аьлла ду, Далла бохуш, дац, и Дела ву гуттара а дац, хьалха цо аьлла хӀума а дацара, цо дийцина хӀума а дацара, цо даийтина цхьа а жайна а дацара, цхьа а пайхамар, эвлаяъ а вацара, цо ваийтина. Иза ву массанхьа вуьйцуш верг а дац. И хӀокху чу а богӀий дац, и вайна доказывать деш, кхечанхьа иштта дуьйцу хир ду цара. И шаьш нохчий ду бахахь. Цара баха ма бахи, шаьш нохчий ду, нохчий мотт буьйцу цара. И шаьш нохчий ду бахахьара, и нохчий хӀума иштта защищать дахьарий цара. И Ӏарбой, АллахӀ, Ӏарбой, Мухьаммад, Ӏарбой, и шадолу аят, кхидерг, кхидерг, иштта шайн нохчий защищать бахьарий, шайн нохчий хӀума довза а довзахьарий, эцу Ӏарбош лорур бара уьш, американцаш лорур бара уьш, гӀазкхиш лорур бара уьш, массара лорур бара уьш. А хӀинца уьш цхьамме дас лоруш а бац, я лорур бац. Я царна юьхькӀам а ца хуьлу, я хир а бац царна, дац. И хӀинца ойла ю, эцу хӀуманна тӀехь дац. Хьажахь, и нохчий бан а буй теша уьш, дац? Вряд ли бу уьш, хӀунда аьлча царна тӀе а хӀиттина дац, вайна нохчий ду бохуш долу, вай вешан нохчий хӀумах дашa а дешаш, вешан нохчий хӀумах даккхий а деш, и дийца а дуьйцуш, вайна ца эшар бохуш дац, кхин цхьа а хӀума, вешан вовшийн юккъехь тахана ши чорх мехчорш, йиша-вашийна юккъера меттиг а вахийна дац, вайна юккъе деана и хӀумо дац, бала бина вайна. ХӀокху 30 шарахь цхьа а хазниг, диканиг ца даьлла цаьргара бохуш, Ӏаш дуьйцуш ду вай. ТӀаккха хӀокху чу а баьхкина дац, вайга дац, и нах защищать беш, и нах буьйцуш, да, церан аяташ дуьйцуш, церан шайна девзаш хӀума а доцуш, и церан хӀума шаьш хьалаьцна хилча дац, и вай Дела вуьйцуш, гуттара а вай Дела вуьйцуш дац, хьалха баьхкинарш и вай Дела вуьйцуш бара, хӀара хенахь мел волу молла а вай Дела вуьйцуш хуьлу, эцу вай Дала цхьа а хӀума бехха а дац. И вай Дала ша дерг ша кхоьллина дуй хаа а хаийтина, вай дайшна и хаа а хаьара. И ша долу хӀума довза а довзар, и Дела муха ву, кегий долуш дуьйна дӀа вайна вовзуьйтуш вара, массарна а муха хила веза Далла хьалха, муха хӀун ду, ша дерг вайна и девзаш а дара, ша долу хӀума дац, хӀинццалца и нах, и защищать уьш беш балахь, тӀаккха церан АллахӀ бохуш, и вай Дала Ӏадда а витий. Церан АллахӀ аьлла дац, эцу АллахӀо иштта ма бах бохуш дац, цара ма дийцар дац, хӀокхаьрга АллахӀ вистхуьлуш хилла, хӀокхарна АллахӀо доуьйтуш хилла, борш доцу хӀумаш доуьйтуш волу и АллахӀ дац, вай хӀун даккхий дан деза цунах дац. ХӀумма доцу хӀумаш доуьйтуш волу АллахӀ дац, хӀокхара шайн хьесапе а хӀоттийна и АллахӀ, адамийн хьесапе а хӀоттийна, хӀара ша долу хӀума кхоьллина волу дац, хӀокхара ца лелош хӀума дан а дац хӀокхара. Вахархо, первый чу веана дагаван вайн, цхьа Иорданера веанарг, цхьа къанваллис, цхьа воккха саг. Вай, Фатхьи вара, Фатхьи. Цо дийцича дагадогӀу вайна, цу юкъахь. Типа, Дела главный ву, Ӏадаташ главный дац. Аша Ӏадаташ первый гӀоттахь, Делал воккха хьара. Аллах ца олуш, всё, это, вот, весь, да, да, да. Да, Дела башха къамел дира. ХӀинца хӀара таханерш, иза Дела башха къамел деш бу. Иза подмена понятия, аьлла цунах, специально шайн иштта еш, ход ю спецслужбаш еш. Цара беш болу болх бу. Цара инструмент ю, чтобы вай ца кхеташ барш, вай дукхахбарш ца кхеташ барш ма бай, со а ву царна юкъера. Со хӀинца-хӀинца бен кхета волавелла вац хӀуманах. И ца кхеташ барш, шайн сомнение шуьш дӀаяха, да, Дела, Дела аьлча, нохчочунна, о, ничего себе, против Дела, со а ма вац вай против Дела. Иза Дела дуьхьал аьлча, суна а тамашийна хетар ду-кх, кхета. Что ты, они отменяют Аллаха, Дела, иштта еш цара, маневр ю иштта еш, нах сознание хьовзош, подмена понятий еш, иштта цара. Шайн Аллах под видом Дела, да, под видом. Да, да, иза хьалха дуьйна а дина хӀума ду цара. Ну, факт, вай тахана, вай эснахи, вай молнишка, вай чубохуш болчаьрга, и вай Дела вуьйцучаьрга, хӀей, шайн Аллах вийцал ала деза цаьрга дац. Тхан Дела Ӏадвитал аьлла дац. Шу Аллах вуй, ву. Шайн Аллах ву даийтинарг дийцийша. Тхан Дела Ӏадвита ала деза цаьрга дац. Витийта а веза цаьрга, Ӏад дац. КӀорни хьех мерх шу чекхдевлла шу дац, и тхан Дела вуьйцуш дац. Давай шайн Аллах вийцал бохуш дац, цара напоминать дан деза и дац, Ӏадвитийта веза цаьрга, Дела вийцийта ца веза цаьрга. КӀорни хьех мерх чекхдевлла шу, шайн Аллах вийцал аьлла. Вай мел дийцарах цара инструмент лайвар яц, кхеташ барш, даже подумать дан ца бахьаш барш буй, вай дийш долу хӀума дуй. Тахана ахьа аса дийш долу хӀуманга ладогӀа ца бахьаш мел дукха нах бу. Не из-за того, что там кто-то их там, а просто вот шайн ну, пропаганда, до того пробыть бина, и подумать дан ца бахьаш дукха нах бу вайн даже, просто осознать дан ца бахьаш. И вайн йоккха самая главная проблема в нашем обществе, это они боятся даже осознать, насколько они вот эту чушь вглубь ушли, на этом переженились, переродились. Дукха цхьа вайн нохчошна юкъахь дехаш деш, хӀуманаш дукха дина нах бу вайн юкъахь уже. Поэтому им отступать уже от этого, как ты сказал, уже они накосячили. Это не один-два человека, а много людей. Из-за этого им страшно, как бы это, если они от этого откажутся, они в позоре окажутся. Нам надо как-то это тоже сбалансировать, дать понять, мы осуждать вас не будем, мы такие же обманутые, как и вы были. Что произошло, то произошло, но это не значит, что мы на этом обмане дальше наших детей, внуков, правнуков и так далее должны в этом обмане держать. Пожертвуйте своим вот этим я и нашим потомкам оставьте эту свободу выбора, чтобы они понимали, что ложь — это ложь, а правда — это правда. Цуман тӀавайш. Нах ца мати бахбеш. Цхьа ца да вай, по-любому, я цара вай байина, я вай уьш байина де, иштта цхьа гражданский война хир. И ца далдеш. Нахе хьадерз, хьадовла, эхо ина ошибкаш. Тхоьца кхетта, вайн берашна, царна берашна, цара берашна, и дальше последствия царна тӀе ца кхеча, тахана вайн нах хила, вайн дайша муха хийтина вайн цӀе гӀарчӀаьлла нах хила аьлла. Иштта вайн потомкашна вайн цӀе дезаш, ю вайн первая задача. Кхин дӀа ерг, всё неважно, дуй. Бакъ ду хьуна иза, дац. Самое главное, дац, и вай бераш, берий бераш, вай тахана вешан дайшах даккхий муха ду, иштта вайх баккхий байта хӀума дита деза царна. Эца вай, хӀинца вай эр ду иза, дешна нах бу бохуш берш, молланаш бу бохуш, нохчийн мотт буьйцуш берш бац, цара тахана, дукха бу-кх уьш, дац, эца YouTube чохь дукха бу уьш, гуттар а дуьйцуш, и церан ширк олуш ду-кх иза, цхьа хӀума. И ширк чӀогӀа до цара, дац, АллахӀ Дела бохуш. Шиъ ма ву цара вуьйцуш верг. Вуй? Ву. АллахӀ Дела. Цхьаъ вийца везаш ма ву цара. Цара шиъ вуьйцу хӀинца, дац, АллахӀ Дела бохуш, дац, АллахӀ мел волу молла, цхьа хӀума дуьйцу, АллахӀ Дела, АллахӀ Дела. Вай, шиъ ма ву уьш, АллахӀ, АллахӀ ву, Дела, Дела ву, дац. Цуле АллахӀ Бог ала. Я АллахӀ Будда ала. И вай Дела Ӏадвита везара цаьрга. Ӏадвитийта веза цаьрга напоминать деш, сих-сиха, дац. Ӏадвитал тхан Дела бохуш, дац. Цо цхьа а пайхамар ца ваийтина, эвлаяъ ца ваийтина, я тептарш ца даийтина бохуш, дац. Шу АллахӀо даьхкийтина ду и тептарш, и эвлаяаш, и пайхамарш шаберш, цара цо бахкийтина бу, и тхан Дела Ӏадвитахьара аша бохуш, дац. Шаьш дуьйцуш долу хӀума дуй, хӀинца оцу дуьххьара, оцу веана волу оцо, дац, и Делица накъост лаца ца веза бохуш, дац. АллахӀ ма ца вийцара цо, ца вийцарий? Ца вийцара. А вай Дела вара цо вуьйцуш верг, дац. Делица накъост лаца ца веза бохуш. Да, подмена понятий, дац, Ӏехош ду-кх вай. Со всех сторон, дац, хьан чу а веана, дац, хьая. И мижги тӀе Вахар хеш вац. Вахархойн дӀаяьллачу. И Делица йолу понятие ю цара нахана разйоккхуш, шайца Дела ву церан бохуш, хьажа дуьйцург, доккха-м дац и. Нохчаша Дела олу, гӀазкхаша Бог олу, тӀаккха цара нийсса олу, англичанаша God олу, тӀаккха цара нийсса бахьана, цхьа раздаккхийша ца хуьлу, нохчаша шайн Дела олу. Сайн Дела а волуш, Ӏаьрбой чу бахкале Ӏийна-кх со дуй, Делах эхь ду бохуш. Далла хьалха хаза дац цара бохуш. Иштта, ну, цӀиллиг цӀа ца Ӏамийна со, хьо Делан лай ву хьуна бохуш дац, и хӀумаш дийцина дац соьга. Кхетий хьо, вай цхьа маьрша даьхна нах ма дай вай. И боьхалла цара чу яьлла. Цхьанна чекхвайн кхин хӀума а дац, цара цхьанна тӀелетта дац кхуьнан, цхьанна тӀе а ховшийна, уьш вайн поработить дина, лахь, ца лахь, эх, шу харш хир вайтар ду бохуш, иштта ницкъ бина, дехьа-сехьа тӀелетта нах дац кхуьнан. Постоянно защищаться, обороняться от империи, главное, там, могучих, великих империй, постоянно защищаться. Ду кхуьнан. Вай, наоборот, ша лай хила ца лууш волу, ша марш шайн кортай цайна Ӏа лууш волу стаг, вайна тӀе а лаьтташ, вайн накъост веш, вайна юкъахь ассимилироваться деш, вайн и генетика, инзаре разный, основной масса ю, ну, дуккха шайла генетический кодаш йолуш, хӀунда аьлча вайн марш Ӏа лууш волу стаг вуй, къонах вуй, шайн даг цайна, шайн амал цайна, шайн лелар цайна, иштта тӀелаьтташ хила, ну, под этим видом дуккха а вайн ший до, христиан ши уьш дукха чуяхкийтина вайн, и они изнутри нас, троянский конь нам с этим запустили. Поэтому благородство — это, конечно, хорошо, но разум — это первостепенная задача любого национального государства. А путём своего благородства не надо подставлять свою нацию на истребление. Это, знаешь, вот как это сказать, надо тут равновесие ловить. Изнутри галдохуш доцара вай. И гӀажмаш ечу сийсаз догӀуьйтуш хьошах дац адамаш. Воккхадаг лорий хаара гӀазкхашна вай. Вай лулахь ма бай уьш, царна прекрасно хаара. Цара чудеана ма дай вайна, цаьрга хьало чудеана ма дай. Цара чу бахкийча бай баьхкина а бац уьш. Вайна уьш муьлш бу ца хаара, цара хьабалийна бу уьш. И Фатхьи цара валийна ву, важа Ӏараб-лош цара бахкийна бу. ТӀаккха вай воккханиг охьатаӀаво, вай ненан хенара зуда охьатаӀайо, тӀе камераш хьежош, снимать деш, нахала йохуш. Церан нах хӀокхунна реза бац, ваша Ӏе церан нахана реза бац, ваша шарӀ еш бу, вукхара майя бо. Иштта гӀовша дац, нохчий ма бай дехьа-сехьа беш. Иштта изнутри вай галдохуш, галдохуша хьадалош ду. ТӀаккха тахана уже ши чойшан мара ма яккха, ши чу яло мегар ду хьуна, хӀара дан мегар ду хьуна бохуш, вон мел долу ойхьа долу хӀумаш юккъуьйсуш ду. Иштта хьадохуш ду хӀара. И боьхалла вай цара чу йохьуш ерг. Цхьа а аллиг цхьа дика хӀума дохьуш дац вайна. ХӀинца тахана цхьамма боху, нохчий хӀоккхул хьажий цӀа боьдучу уггар дукханаш а нохчий чуьра боьдуш бу боху. Нохчийчохь сийна цӀе яьлчи, гӀо дийр долуш бац уьш, вай чу кхаьччи царна ахча дац, юханехьа даже. И система ю, и цунах адам кхеташ дацахь, суна-м цхьа и адам муха хето деза. Иштта цхьа униженный шаьш унижать дан лаьаш. И хуьлийла ду аьлла ца хета суна нохчичун, деза ма ца деза, ас цхьа а ма алахь, суна реза хир ма дац адам. Шаьш унижать хӀунда дойту? Вайн тӀехь гӀазкхаша, Ӏарбоша лелош ма ду, Ӏарбоша бизнес ю дӀайоьдуш. ГӀазкхашна вай аьтта чу долуш ду, дац массо а агӀор. Церан вайца зависть ю, вай воккханиг лору, вай воккха стаг вац, и вахьо я дом престарелых, воккха стаг ле, йоккха стаг ца юьллу, вай бераш дӀа ца кхуьйсу детдомехула, вай гергарчу наха кхиадо, царна ца деза, иштта Ӏаш болу нохчий дац, царна ца беза уьш. Нохчий шайн дуккха хӀума долуш бу, маьрша бойту шайн латтехьа, хаза нехан санна бехар буй хаьа царна, иза ца лаьа царна иштта бахийта уьш. Церан чохь карийна хӀумаш жидой дӀахьо цара дуй, ца хаийта. Сайн ю бохуша, кхидӀа иштта рекламировать йо цара дуьненна хьалха. Иштта и хӀумаш гуш доцуш, муха хир ду те адаман олий, ойла йо ас Дела. Оццул дика Ӏийна долу дуй, и Деле вара вай. Вай ва ма варий, гӀазкхашийн боггах хилча, вай хӀунда ца хуьлуш ву Дела? Индехь Кришна хилча ле, хӀуьнаг хилча, вай хӀунда ца хуьлуш ву? Английский маттара, Америка, Англия, гад хилча, вай хӀунда ца хуьлуш ву? Нохчий шайн цхьа Дела ву тов. ХӀара мел хӀума кхоьллинчух и олу-кх вай, Дела олу-кх вай, вай мотт муха буьйцу нохчий? Английский, шайн английский муха буьйцу? ГӀазкхий шайн гӀазкхий мотт муха буьйцу? Казахи шайн казахстан. Иштта олу-кх вай, кхин хӀума дац цигахь. Раз дӀаккха ма гӀерта цхьа а хӀума. Ша дерриге нийса цӀена охьадиллина ма ду, Дебюсси санна. Просто адам Ӏехо гӀерта-кх дона цхьа пӀегӀаш. Тешаш бу-кх царах дац. Дела дона. Самое дарас. Тахана аьтта чу даьлла дора массо а хӀума, Ӏамо, деша. Башхо лаьцна, и Къуръанаш оцу интернет чу охьадехкина ду цара шаьш, цара дехкина ду уьш. Цхьаьллиг цхьа Къуръан яздина яц оцу Пхьармат бохучо. Цхьаьллиг цхьа хьадис яздина яц цо. Цара даздинарш деша а доьшуш Ӏаш ву и шуна. Шуна хӀун хала ду хьаэца, и деша а деш, хьажа иштта, хӀара иштта ду те, хӀара иштта дац те, и стаг ша сочинять деш Ӏаш ву те, аьлла, цо номера санна охьа ма доьхкуш. И тӀаккха эцу нохчохь книгаш хир ма ю ле, Хасуьртахь ле, Россия цхьана юхкуш, царна лаа ма лаьий вайн чу даий, цара чу доуьйтуш ма дай вайн. И книгаш хьаэций хьовса, боху бакъ ду дац олий. Вайца догӀуш ма дац и, и Ӏарбой шайн хӀума ма ду, плюс церан бизнес ю. ГӀазкхашна вай оцу тӀе долча, вайгара дӀабаьккхира цара толам. А вай дуьххьара эцу хӀуман тӀехь доцучу нах деккъа къам цхьатерра дӀа а хӀиттина. И цхьана Делан кӀелахь лаьттина къам дарий и, цхьатерра дӀа а хӀиттина, толам хьабаьккхира, Делан къинхетам царна. Юха Ӏарбоша шо баьхкина церан АллахӀ тӀаьхьахӀиттирий вай? Вовшах дойуш, вовшах лечкъош адамаш. Нохчичо нохчий лачкъийна аьлла, цӀеллиг цкъа хезна хӀума дацара хьалха и тайпа хӀума. И хила йиш йолу хӀума дацара и, дуй. Вер ваккхар вообще мега ларлуш бара и чӀирнех дац, Дала тӀе ма дайтойла бохуш дац иштта. Мел оьгӀаз вахча са дечу дуй. А хӀокхахьа ахча ду бохуш церан нах лечкъош. Дуьххьара юкъадаьлла хӀума дара иза дуй, и боьхалла. Оццул боьхалла яра-кх вайн динчу гӀуллакх цара дац, и мажош шен нахана тӀе бетталуш дац. ХӀунда аьлла динарг шариӀа могуьйтуш дуй, велча, шахид хир вай, хӀунда аьлла динарг дай бохуша, ша вала ца лаьа цхьаьллиг цхьа моллина дац, и хӀумаш дуьйцуш волчун, кхинарш болуьйтуш бу. Иштта Ӏеха а беш, манипуляци а еш вайна, а тӀаьхьа дац, ледеш хьадалийра вай. Тахана цхьа кӀеззиг бен дац, и фатас дийцаш дерг хьовсуш, нанега салам ло боху, дега салам ло боху, оцу цецваьлла, оцу хенахь адам цецдаьлла Ӏаш ду, иштта хила йиш ма яй, ду, Далла хьалха, вай Делах кхоьруш нах дуй хууша, Деле охьавоьдуш Ӏехош дара цо вай дац. До того цхьа психолог санна накъост вара, и накъост дац, оццул чӀогӀа адам ледеш. А вай эцу юкъахьа цхьа тӀом бала беш, цхьа вон положение дара-кх вай, белхан меттигаш галъюьйлу, дӀа са иштта дӀахӀоьттина массо а совхозаш, важнаш охьакхуьйсуш, цхьа иштта цхьа галдаьлла дара-кх тӀем тӀедогӀуш. А адам доьхна хьийзаш, иза доьхна хьийзаш юккъе ван ваийтина, иштта Ӏеха а дина, ледина, цо цхьадолу хӀума юкъаделира вайна. Цул тӀаьхьа тӀаккха печатать деш, бесплатно олуш ду-кх вай дона. Чудаийтар и дин дац тӀаьхьа яздина долу хӀуманаш, и брошюраш. Иштта ледина, а тахана ма-дарра адаман дойзан бакъдерг хӀун хилла. ДӀахьаьжча хьан совсем кхечу кепара хӀумаш хилла, совсем кхинарг ду, буч пич бу хи санна, хьан цхьа меже лазъеш, дегӀ лаздаьлла бохуш, 14000 кӀант охьавилли вай, 14 тысяч охьавилли-кх вай. Оццул нахана лечение еш яцара цара, хотя бы юхалург делла, ахча делла, вай нохчий массо а ма догӀина ма дарий, больница, миллел хӀума. Царна гӀоле ца деллира цара. Оццул харцо пича боцуш лелаш бу уьш дац. Тахана адама шена гина долу хӀума, иза тӀом бовш ма бай нахана, хилли, цомгуш нах хилли, тахана дуьнен чу дуьйлуш бу, оцу лазар тӀехула, могуш доцучу бераш дуьнен чу дуьйлуш ду кхой догӀун. Хаа ма дезарий нахана, делахь а, иштта хила ма хилара, хӀара бакъ ма ду аьлла. Бакъдерг лаха лаьаш волчо иштта лохур ду, а вайша харцдерг лаха лаьаш верг вуй тахана и белый муха вара, хӀуъа дичи теша воцуш. Дала боху бохуш, хӀумаш дуьйцуш, ца боху Дала, Дала хӀума олуш ван вац, цо уже хьуна хьаделла. Просто хьан дегӀана хаьа, хьо маца ваьлча дац, хьан дегӀо ша хоуьйту хьуна. Хьо кхечу вацахь, хьо маца ма ваьлла, всё. Хьо шел ма велла нах хоуьйту цо хьуна, ваха ма велла нах хоуьйту цо хьуна, кхетий хьо? Хьо цхьа гӀома дан волчу нах хоуьйту цо хьуна, хьо гӀома дан волуш вуй, хьан коьрта чохь хьан хууш хуьлу хьуна, хьан деш дерг гӀо дуй. Иштта и хӀумаш ду цигахь охьаязйина. Аса хӀун боху, эцу Къуръан тӀехь адамана, даже, ладно, цул хьалха-м хилла кхин адамаш, но эцу тӀехь хила ца дезара, хӀокху хенахь хӀара хӀума дӀае, хӀокху хенахь ма е, хӀара иштта жижиг дакъа де, иштта дакъа ма де, хӀара чӀогӀа ядовитый йогӀун мегаш дац хьуна яа адаман. Иштта хӀумаш хила дезара, и дац цигахь. Цигахь Ӏадда зударий, Ӏадда зударий дац, буьйцуш дац зударий. То цхьа историш ю цунна цхьа оьшуш йоцу, и жуьгтийн историш ю уьш. Эцу тӀехь, наоборот, Къуръан цу тӀера хьаязйина ма дай, цу тӀера хьаязйина муха ца хуьлу, царна бахкийтина хилча, дуьххьара важнаш. Царна ма баьхкиний и пайхамарш дуй, цигара хьадогӀуш ма дай и. ТӀаккха гой моццал хийца гӀерта уьш хӀума. Жуьгташа яздина ду. Вай ду дера. Жуьгташа, Ӏарбоша гергара нах бу, царна бен бахкийтина ма бац пайхамарш. Мел эзаршкахь баьхкича. Иштта айгӀа деш лелош ду-кх вай, да? Дела, суна уже вай нахах къахета суна, действительно, со Ӏеха ма виний цара, тӀаккха сайгахула чекхдолийра иза, хьалий, цара динарг олий дац. Иштта цхьа чӀогӀа вон состояние хуьлу-кх дагадеъча, эс тӀехь хан еш ма хуьлий дац. А тахана, хӀинца соьга иштта цхьамма дийцинехь дац, цу заманахь дац, иштта Дела дахьа суна мел боккха кхаъ хир бара хаьий хьуна, мел чӀогӀа кхаъ хир бара суна, хӀумма ца хаьара и цунах дуй, хӀунда аьлча Нохчийчохь лелаш дацара иза. Нохчийчохь лелаш хӀума дацара иза, хиллехьара суна хуур дара. Нагахь санна нохчаша Деле ца олуша, кхин цӀе йоккхуш хиллехьара, и кхин цӀе йоккхуш хьалакхуьур волуш вара со дац, иштта цӀе йолуш. Цундела массеран къоманашна шен цӀераш ю. Тахана вай Дела аьллачу наха уьш раздаккха гӀерта ца беза, раздаккхийта ца беза, церан шайн цхьа Дела ву нохчи. Ву дера, англичанин шен God хилча, нохчи шен хӀунда ца хуьлуш ву и Дела? ГӀазкхи шен Бог хилча, хӀунда ца хуьлуш ву? Француз шен кхин цӀе ю, вукхеран кхин цӀе ю, хӀунда ца хуьлуш ву? Хьо мила Ӏехо гӀерта юха адамаш Ӏеха а дина, хьайн нах Ӏадбита, хьайн нах паргӀат багӀа бита. Дечо шен ламаз дора, ца дечо ца дора. Цуьнан шен индивидуальный хӀума дуй, цуьнан шен внутренний хӀума дуй. Цуьнан каш чу хьо вуьжур вац молла, Ӏа тӀе дӀавала, ма хьийзабе нах Ӏадбита. Ма ботта бича, ма байийта нах, Ӏа байийтина болу нах, церан бераш кхидӀа бала хьоьгуш догӀунах чу доьхкина дӀаса лелаш хьан дуьне мел ду. Царна дагахь хир догӀун, делахь, уьш кӀелхьардохур дацара те бохуш, нохчаша. А нохчий тахана царна хӀун дан деза ца хууш Ӏаш бу. Хотя бы Европе царна дӀабахийтина и нах, даш цӀа бахкийта ца лахь, дӀабахийтчий дика хир дара царна. Цуьнан ойла еш цхьа а да вац. Берриге а бизнес хьалха крутиться деш бу. Нехан бераш дайа а гӀор магуьйту, кхидерг гӀор магуьйту, и пича бучу Дала боху бохуш. Дала хӀума ца боху, Дала дика Ӏе боху хьоьга. Дика Ӏад Ӏе боху, хьайн лулахочунна зе а ма де боху, хьайн чуьрчарна да-нанна зе а ма де боху, цаьрца дика хила боху, вай да ду. Вай дацахьара вай хьалхе дуьйна да хир дара, ас ма-аллара хьалхо, детдомехь бераш хир дара вай, ваккхий санна. И до да-нана къан ма-деллина, да а даьхна, пристрелить ван доьхкур дара вай. ГӀазкхаша иштта зависти вай царна дац, зависти гӀола, уьш вай хӀаллакдан гӀерташ бу, а вай мотт буьйцуш болу нах царна гӀо деш, царна гӀо деш, вай хӀаллакдан гӀерташ уьш ша бу. Шаьш шайна вай гӀо болх беш буй ца хаьа царна, шайн тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхье юй царна. Тахана хьовсуш, цхьа хӀума дац-кх вай догӀун. Паспорт гӀазкхашниг ду, сом гӀазкхашниг ду, вайниг хӀума яма яц вай. Оццул адам охьа а диллина вай дац и маршо яккха. А тахана и маршо хила йиш йолуш ю вай, яккха а яьккхина вай иза, бакъдерг аьлча. А юха эскар чу а даийтина, и Ӏарбалой, и вунаьрнаш чу а бахкийтина, вайна юкъахь оьгӀазло яккха цара изнутри вай догӀуш. изнутри вай гӀуда догӀуш, вовшах тешам бойуьйтуш дац хӀумаш лелош. Массеран цӀа ма до вай иза. Вай тӀаьхьенна ма до и, вай Дела дӀадевллачу дийнахь вай бераш бала хьуьгур ма бу. Тахана цо бах, шайга, муфтийс олуш хезна, гӀуде бах, вай хӀу Саудовский Аравехь посольство ю, вай Францехь посольство ю, Англехь ю вай посольство. Нохчичун тӀе а вахана, дера яц, гӀазкхашнаш ю. Царна тӀе а вахана, цара ала деза. Цара моццал тергало хаьа-кх вайна, вай моццал деза а ма хаьа вайна гӀазкхашна. Шайрге зависть ю-кх хьо, царна ца лаьа-кх хьо иштта волуш. Шаьш санна хила лаьа царна. Цаьрга телевизор чу хьалса а хьош, быдло ю, быдло ю, и быдло хила лаьа царна вай. Вай мотт а даже ма бай дуккха дешнаш гӀазкхий юкъадехкина. Кхин хийца ца белара иза. ХӀуъа дичи, хӀинца арабскийнаг бу вай юкъабиллина дац. ХӀинца и олуш волу со и нийса дац аьлча, со гӀонаг ву, хӀунда ду со гӀонаг? Со ма ду Дала кхоьллина адам иштта. Со санна адамаш ма ду Нохчийчохь мел дерг. Шайн маьрша Дала кхоьллина ма бу уьш, оцу малх бухахь битахь уьш Ӏад. Ма боттахь царна пича. Ахь салам суна ма боьттара, Дала етта боху гӀаж бохуш, зудчунна, стагана, хьо пича боцуш хила, царна гӀаж етта еш ца хилла. Кхетий хьо, цаьрга гӀаж етта а ца боху, хьо доцу церан цхьа хӀума хьаэцна хьавеана. Аса цӀена хӀума догӀуш ву. Ма догӀаде боху, хи хӀума а ца боху. Нохчий санна доьналла долуш, гӀиллакх долуш дац. Иштта дешнаш аьлча дац вай Ӏам долу, ийман долуш, кхидерг долуш, нохчий санна адам ца карадо кху арахь. Ӏарблош царна яма яа охьахиъча, яма яа ца ло-кх цара царна, ца таво боьха ю уьш тахана, селхана мела боьха лелла хир бу уьш. ТӀулг хьекхар бакъ ма дуй цара, баха ма баха. Нечётный кхо тӀулг, ле пхи тӀулг хьакха вай ахь хӀун дуьйцу? Вай до Юрий Гагарин казеташ эцна вахана бохуш, гӀагӀана била а буьлуш Ӏаш бу, американцы церан шайн кехат до специально. Ор газеташ хьоьхуш хилла, «Правда», которую продали за 3 копейки, дуй. Иштта движение ма ю вайна хьайогӀуш вокруг дац, адам дӀасахьовсуш шайн десар. Царна хӀума а ца бохуш, просто шу карахь телефонаш ю, мел долу хӀума а ду, дӀасахьовсуш, шаьш ма догӀадайтуш, шу догӀийча со вогӀуш ма ву шу царна, со тӀаьхье йогӀуш ма ю, дерриг-м галдолуш ма ду вай. Вай цӀена хьадогӀуш хаза къам ма ду вай. Соьга до хӀун бахара хаьий шуна до, марокканцо, Мароккехь ду шуна, бакъ ма ду шуна. Нохчий санна, муха бахара цо? Чистый нохчий санна бусалба дин лелош цхьа а вац бахара цо. Шаьш лелош бац бах цо, ле кхинаш бац бах цо. ТӀаккха отелехь до, цхьа накъост вара, иза марокканец, цо Мароккехь ду ша дерриге. Ша хьуна ца бойзу бахара цо соьга, со дуьххьара хезна дара шуна и дешнаш. Меццал боьха нах хилла и арабаш дӀаса, и сахьабаш буй, уьш бах хьуна шуна цо. Ша Къуръан тӀехь ву бах, ша цхьаьллиг цхьа хьадис признать ца до бахара цо. Уьш санна боьха нах хилла бац, хьуна просто ца хаьа бохуш вара иза соьга дац. Суна дуьххьара хезаш дара, со гӀахь цеца а ваьлла, бакъдерг аьлча. Вай, алар, хӀун ду те, да муна, со тӀаьхьа лаьаш вара даимна цу хӀуманна для себя. Со цкъа дагахь вацара иштта, телефон чу гӀуло а цхьаьнга дуьйцур ду хӀара аьлла, хила дацара хӀара канал ца хууш вачо нисвелла, шуьга дӀабоху сан гинарг, шу нохчий долу дела, шуьга дуьйцуш ву со. Я гӀазкхашка, я англичанашка дуьйцуш вац со, шуьга дуьйцуш ву. Иштта ситуаци вай бай лелош да дац иштта да. Вай цӀандина, вай хьалдаьккхина и дац. Вай санна Къуръан лаьрра адам хӀокху дуьнен тӀехь хӀинца суна гина дац, саудишца ца лору шуна. Метте охьадуьллу шуна цара, ша хиъна шуна, ша хиъча охьадуьллу шуна цо Къуръан. А вай и Къуръан охьа ца дуьллу, вай хьагӀо лакхе охьадуьллу, а цара дуьллу иза. ХӀокху цхьа нохчийн кӀант маьждигехь хехьа вара, вай нохчийн кӀант молодой. И Ӏадийнера, маьждиг чохь хехьа ву и сторож. Коч йоьхна, пестеллина, еха маж йолуш волу стаг ахча чӀош хьалаьцна цкъа кӀант. Просто шена гина шок хиллера цунна, гӀахь, со дуьйцучу вара и цецваьлла. Шена оццул чӀогӀа бу моттара и Ӏарблой боху цо, ган дуьххьара гича иштта ма хуьлу. Ахча чӀош ву-кх бах маьждиг чохь нах тосуш долу. Иштта эцу марокканцо сайга аьллачунах суна а хиллера шуна. Шуна ца бойзу уьш бахара цо, действительно, вайн бойуш ма бацара уьш, вайл хьалха бойзина бу царна, уьш вообще боьха хӀумаш ю уьш бахара цо. Царна а ма хилий иштта. Дерриг ахча Ӏарбошна хуьлуш ду, цхьа меже лазаьлча, дерриг дегӀ лазадаьлла санна хила деза бохуш, и пичаш юуча, царна хӀуъа хилча, царна гӀо деш бац уьш. Иштта афганчашна а бац, иштта кхечарна а бац уьш, дай. Иштта адам Ӏеха а деш, цхьа афера ю цара конкретно дӀахьош. Серьёзный бизнес ю, дац цара меттахъяьккхина. Но вай эцу игла тӀера охьадисса дуй, церан бизнес чӀогӀа галера йолуш ю. ХӀунда аьлча марокканцина хаьара-кх вай цӀена бусалба лелош вай дуй. Эца Ӏарблой бу ца бахара цо, вай ду бахара цо. ТӀаккха царна хӀу гонда болу къаьмнашна вай чӀогӀа нахала дойла нах ма дай вай, ма дарра аьлча, массарна дойуш хаьаш ма дай вай, довза муха ца довза. 300 эзар адам охьа а диллина, дон, иштта сингаттам царна хьадогӀуш ма дай вай, геннара дуьйна да. ТӀаккха вай нагахь санна кхета а кхета, делахьара вай хӀума ца хилла, вай хӀуманна тӀе Ӏад деза вай, вай Делах тешаш нах ду, Дала мукъ лахь. Хьан мукъ багӀа и вай Дела волуш ву, вай иштта дӀаийр ду аьлла, вай гӀиллакх-гӀуллакх тӀехь дуй. Цул доккха, цул нийса хӀума хир дац кху дуьнен тӀехь, Дела реза волуш хӀума хир дац оццул чӀогӀа. Дела ша реза хилар первый тӀем тӀехь гайтара-кх вайна юха цӀа гӀуллакх аса. Юха и АллахӀ боху тӀедевллачунах гира-кх вайна хӀун хилар. И цо даже къастор ду-кх. Велиш сан. Де акхар ма чӀогӀа тишина леци-кх. ХӀун хилла те, вай дистхила дӀадуьйла дерг? Предупреждал, Абака, да дайгата, ал мала, эзарна дийца, а деха дийца, мешает внимание рассеять, всё, потерять. Не, шен ма хилла, покороче дийцам гӀертон ас статист. Не, нужно один тезис закинуть, его обсудить, потом следующий тезис закинуть, его обсудить. А потом один за одним тезис. Хилчам иштта дика хир дара. Хилчам а ма бохур дика хир дара. Ну, хьайна кхайкхо. Да, да, хӀара дерриг кегийна ду-кх вай. ХӀара кегийна ду хӀара дерриге. Статист. Статист, суна дийца ца хаьа, хӀума алла, ну хӀара дерриг кегийна ду-кх вай, кхетий хьо? ХӀара 30 шарахь до того, но карташ тусовать муха до, иштта дина ду-кх, эццахь и ду ала дийш ду, эццахь и ду, иштта дӀанисло-кх хӀара дуй. Вукху агӀор суна хаа ца хаьа, цхьа иштта латкаш шуна санна дийца дуй. Сайн хаарг дӀаала гӀерта со доху. Гинарг сайн хаарг. Да, цхьа а ала хӀума дац цунна, валлахӀи, ахь чӀогӀа мел дерг подробно объяснять дан. Цхьа а билла берг бац, просто вай юьйцу тема вайн уже с пол, муха ала, цхьа ши дош аьлла, уже хаа ма хаьа вайн, хӀун олуш ду. Ну, нет, дийца деза-кх хӀара дуй, хотя мы юх-юха вай дийцахь дуй, дийца дезаш ду, хӀунда аьлча цкъа раз аьлла цхьаъ чу а ваьлла ладугӀуш, суна, например, ца хаьа чу ваьлла. Эбак, Эбак, цхьа момент объяснить это, ас цуьнга ма дийца, ма саба. Ма дийца. Я говорю, что длинность мысли за мыслью, то есть дийцахьана, например, со сан болу нах буй, для них всё за раз переварить, это сложно. Каждый тезис есть. Хьо хьай эц раз, эц абзац дӀа ма яьлли, хатта цхьа вопрос кхолла хьо, он дальше идёт, ты его забываешь, уже кхидерг кхолла, иштта дӀадоьду со кхетон, со а хилон, тӀаьхье гӀерташ, юх-юха ладугӀуш. Статист, со чӀогӀа дика кхетон ахь бохучунах. Без начала и конца получается. Я имею в виду, цо дийцарг ша дерриге я улавливаю, да, цо дийцарг нийса ду, но я ему хочу дать понять, чохь болу нахам уже хууш ма бай ша дерриге, они с полуслова, как ты сказал, понимают, о чём он. Но основная масса, на кого рассчитан этот разговор, это же вайн къам ма дай полностью, всех его ипостасях, разных суждениях, умозаключениях, мировоззрениях, сектах и всех прочих. Чтоб до них, до массы дошло, я понимаю, что мел дийш, он раз, цхьа тезис закинул, и вот это, пока ты анализировал, следом идёт другой, ты уже вот этот анализ потерял, начинаешь второй анализировать, и вот так теряешься. Ник ца го сон. Дедес, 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 куду хан, кстати. Он хочет всё в одном выдать. Но это до массы не донести, если ты будешь вот так одним парадом все мысли выставлять. Это вот надо тезисно, один за другим. Вот мысль закинул, обсудили, второй закинул, обсудили. Иштта да? Дукхах болу нах, а хӀунда иза кхетар бац, аьлла гӀерташ ву со. Уже юха обсудить де кхетий, Дала, хӀун хиллера, яра иштта цу юккъехула дийца дезаш ма дуй иза. Дан дес гончий, Дала, микрофон лишний раз занимать ца ян аьлли, мел дерг сих дийца а гӀерти, йоккха букет хилла цунах. Иштта раз хьажан эцхайна а дера, яра хилча суна яра меттара, хьажан кӀентий, ткъа муха цигахь нисвелларг иштта хиллий, шуна а хиллий иштта дерг. Иштта цхьа муха аьлла, чу веначунна хаза ладогӀа интересно хилийта, тема иштта дӀаяхьа, чтобы больше подключались, кху чу юха обсудить дан, хӀорачунах шен-шен цхьа мнение нисло. Иштта хӀума дича, иштта Ӏемча дика хир дара вай, но у нас пока не получается ещё. Вон хетара вайн главная проблема ю, вайн дийцаш дерг ду, мы, сайн учительница яра Людмила Васильевна по геометрии и алгебре. Она нам говорила, ученикам: «Я всегда ставлю себя на положение среднего ученика. Вот, например, если бы я поставлю себя на положение отличника, у меня двоечники вообще, короче, троечники вообще заскучают, пропадут, не поймут. Если я поставлю себя на место двоечника, у меня отличники заскучают и пропадут. Я ставлю себя на положение троечника, чтобы и отличники не совсем скучали, и двоечники подтягивались». Исходя из этого мнения, Бараса, что понимая, что большинство... Аза шен болх дика бевзаш хилла цунна. Это когда были учителя такие, да. Когда что мел дийцаш дерг нийса дуй кхин, ну, анализировать быстро. Например, я такой человек, который вот, я не тормоз, я медленный газ бахчу надо. Сон ойла хан еза, цо хьаьлла ду хӀума дуй, цхьа тезис закинуть не, я проанализировать его должен, чтобы досконально его понять. И вот второй его, а он один за другим закидывает, я не успеваю, и поэтому у меня связь пропадает между началом и концом его разговора. И донести до гӀерташ со цунна. А дийцаш дерг нийса ду, но не спеши всё за раз вывалить, потому что анализировать не успевает такие, как я, например. Ваьлла шуна ещё. Вана цхьаннахь кхин эфир меца ца яц, чё-то резко тишина ма лаьцна кху. Хезаш дан ма дуй те? Суна хьо-м хезар статистика. Вайша, вай кхоъ хезаш цхьа а вуй те? Вайша висина те? Может, Ламазан дӀахӀиттина, Ламазан, гон, вайши Абак, тӀехьа Лаврет ма ву воьдуш дехьа. Лаврет ма ву дӀавоьдуш. Хезий? А, да, хез, да, цу чу. Яйтан, ссылка яйтан вахар гӀо. Суна сом ца валла, вени види дӀаязъеш цу чу валлаш вац, цу ссылка яйтан, аьтту белахь, оккхуш чу. Ас и суна и муха яйта еза хаьа. А, дика ду. Давай разберёмся. Дуккха юй йоьчу? Суна хаам ца хаьа, хӀинца чу ваьлча, гих суна. Ну, да. Статистика хьажа вай хӀу хили. ХӀокху чохь юй хьажа, хӀокху чохь юй те? Хила еза, хила йон, вени, види, вичи, аьлла цигахь, если что. Эх, чё, пока гуш, сейчас, может, форум чё, месте? Ас радио Маршо форум чу кхоссина шуна ссылка. Море, хаттар я чеченцы, хьатӀедо. ХӀа, окху чохь телефон забить ца динера сан. Цхьаьна ара ялийра со кху чуьра. Ца гӀертара. Чакраш санна цӀенош хӀума ю цу чохь кеш, очистить вес кеш олий, тӀетаӀа йо, йо, полностью чехка йоккхуш, ускорить олий, тӀетаӀа йо, массо чу олуш кеш цӀан йо кху чакраш санна. Да, да, иштта. ЦӀанйина хьан чу иккху. Статисти ала валар со. внимание пониженное ю цунна. Баьццара хох бац, шаьш тӀекхаьчча ма хуьлу страсть, зелёный лук есть, белый репчатый, красный, какой хотите. Статистный внимание пониженный яла сайнага вообще я цунна. Цо, ну, я же тоже, да, после моих всех трансформаций, со чӀогӀа тоже проблемы у меня были с этим вниманием. Вот, ас чӀогӀа дукха хох бина, баьццарий, кӀай, цӀий, внимание у меня очень. Хьуна хох баалар гӀуллакх хир дац, масала, жантат олуш, цхьа и яра кхой цхьа дан. Цхьа къух дац, цхьа и даьча мона чакраш нислур яра те. ХӀун ю иза, ца кхетара со? Жантат олуш, цхьа къух дац, дӀадаккха дезаш, хетар и хӀума варх, и даьча мона гӀуллакх хир дара те. Жантах тухуш къух хуьлу? Жантат. Я чё-то понять не могу, о чём ты. Ну, со кхета, хьуна гӀур дац, хьуна гӀур дац, хьо кертара къух дӀадоккхуш, хаза яга. Жанки тӀедолуш долу къух дуьйцу ахь, стебли вот эти. Жанкаш кху чохь цхьаммо дуьйцуш дац, жантат бара ас. Жантат? Суна дуьхьал хаш ду и дош. Ахь кхета ца яхь, суна ца вахана. Вот. Ну, хьуна чеченцы вайн погонял хьайиллина а ца хаьа хьуна, хьуна мичара хӀума ду. Халиф. Ну, ас ала ма элира, суна хезарг, и Дала хӀунда хьийзайо ала, Халиф? Князь, хьан ма, Степан, предвзятое отношение имеет суна цуьнга. Яц, яц, ма Степан, такие, я гӀерташ лаг, да, цо, кху чохь ца йойту шена, хууш а, всё равно, чу гӀерташ. Ничего, значит, это говорит о её характере, значит, молодец. Только слушать, Степан, тоже надо, Дана. Степан, вчера его этот Тесла, видать, обработал, что засланный бог, къамел ма хилира. Он, видать, и вправду в это поверил. Сейчас сегодня настроен на меня. Да, собар де, Дан, Дан, собар де. Теслас аьлча бен, хьо засланный ю, я кхинарг засланный вуй ца хууш хилча, хьо чохь со минот йоккхур яцара ас. О, молодец. Чуйк дика ю я? Дера ю-кх, Тесла, Теслана хьача, да, Теслана хьачакрашан гӀенах ца гина чуйк ю-кх со. О, молодец. Я заметила, кстати, ты хорошо разбираешься. Он Лёха тоже не церемонится. Хьо чохь, да, хьо чохь цхьаъ милла вина а тхуна цхьа авторитет вогӀерча. Суна Тесла вац авторитет, я Пхьармат вац, я Булат вац, я кхин а вац. Но суна цара дуьйцуш дерг дуй, и ду суна авторитет. Бакъдерг дуй, хьакъ дуьйцуш да, СМС дийца, ахь дийца, Степанс дийца. Со шу шинна тӀе а хӀоьттина, хьо чохь мел волчун дуьхьал вер ву-кх шу бакъ хилчарна. И дийциш, бакъдерг дийциш, кхин хӀума ма ца боху. Хизарс дийца, ветеранс дийца. Суна уьш авторитеташ бац. Ну, цара дуьйцуш долу бакъдерг дуй, и ду суна авторитет. Цу тӀе а хӀоьттина, со цу адаман тӀе хӀуттур ву цу тӀехула. Цара дуьйцуш долу бакъдерг дуй, цу тӀехула. И ду суна авторитет. Но чохь Теслас хӀун аьллинга аьллери, Пхьарматс, ага. Ас цара аьлларг проверить до. Цара аьлларг юха бакъ дуй хиъча, со цу бакъ долчунна тӀе хӀутту, тӀаккха автоматом со царна тӀе хӀутту. И ду кхузахь дерг, шу тӀехкуьуш дан а дац моьтту. Чакраш, 29-е, чакраш йиса йисни цигахь. Салманович. Чакраш питание дӀайолуш лаьтташ. Ала, Дана, хьоьга цхьа хаттар дара сан. ХӀинца кхана, 5 даьлча Ӏуьйранна новкъа вала везаш ву со машенах. Ламаз, ламаз эц, ламаз дан деза, дуьххьара суннат ламаз дина. Аллахумма раббина ва атина сина. О, Раббана, мантикатин, армат мустафа. Ю Отче наш деш, сразу ламаз дина. Но, шнякни со, вот рукул деш, айдлик сердце вай. Вот эцарна сагатдеш ву-кх со. Мотрук хӀума дац. Цхьа любой Ӏедал ду йо дуьнен тӀе. Цуьнца йолу любой проблема дӀайогӀу-кх Вотрукул деш. Вотрукул. Оцун перевод цхьа вуй. Со просто хаа дезаш ма дац. Хьажал гой, Степан, хьо перевод доьхуш ю. Хьан хӀун бала бу, хьо цунах теша еза? Неверный бахьа, мушрик. Сура Бакъара ду кху чохь. Цхьа деза сура ду бохуш, нах чохь дӀабуьйш, дӀа а хӀиттош. Дуьйцуш хаза дацахь, зударий денош, ши денош доладалаза долу бераш развод муха ян еза дуьйцуш, Аллах ву кхин. Бохуш, часами нах шайн чохь дӀа а хӀиттий, лоькхуьйтуш, уьш чу чохь хӀун дуьйцу а ца хаьа, иштта хьаъ бала хилла Вотрукулли. Со-м, Халиф, вооружиться дан гӀерташ вара, шадолу хӀума. ЖӀар дӀатоьхна, дӀатоьхна аьлча, на зеркало повесил. Ас хӀинца сайн машен гойту со, ма. Рунаш тӀедогӀу чу дара те хьайн? Рунаш чӀогӀа хила, чӀогӀа хӀума. Цхьа кинчик эца дагахь ю-кх со. Ца оьшу хӀокху сан машениг хьажа, ас хӀинца сайн машен гойту. ДӀавала ма гайта хьан машен. Ассаламу алейкум. Короче, иза интересно, хонда ян тахана. Короче, хӀара муха ву аьлчи, хӀара, короче, масса динехь ву хӀара. ХӀокхуьнан хӀокху чу дан а доцуш, дин дан а дац. ХӀокху чу даже дуа для удачи дороги, бисмиллахи ва алаллахи таваккалту бохуш, короче, иштта аьлча ду, короче, юха кхин цхьа печать пророка, иштта аьлча ду, хӀара, короче, мила динехь ву ца хаьа. ХӀокху хӀара шен ма-хуьллале некъахь виса дагахь вацара. Ша долу дин лелош ву. ХӀокхунара йоха а муха йоьхна ца суна оцу кепара. Халиф, хьуна проблема хуьлу. Хир йоцу хаьа суна. Машен хьайна гила. Я защищён всеми богами. Астагфирулла, Дела. Действительно, и машене глаз, представь, мел чӀогӀа ларлуш хилла, пекъар. Со новкъа волуш, постоянно юх-юх Вотрукул доьшу, итас, дӀахӀотто. Давай. Степан, эгрегор хуьлу хаьий хьуна? Муха? Эгрегор хуьлу хаьий хьуна? Грега, это, ну, я так понял. Эгрегор. А, эгрегор. Именно. Не, не знаю. Я же молодой ещё волшебник. Детектор. Ва тридрикул апсара ва хува. Ла тридрикул апсара ва хува. Ла таимпул хабиру. Ясин, ясин, ясин. Кхуза ахьар оли, дуьненахьа Ӏедал связан долу хӀума дуй, дулха доьхна дӀадер ду хьуна, Дала мукъ. О, машаллах. Аллах реза хуьлда цунна. Детектор. Ва тридрикул апсара ва хува. Ла тридрикул апсара ва хува. Ла таимпул хабиру. Ясин, ясин, ясин. Кхуза ахьар оли, дуьненахьа Ӏедал связан долу хӀума дуй, дулха доьхна дӀадер ду хьуна, Дала мукъ. Ясин пень. Она меня хотела просветить. Да, да. Да, вот, она. Эгрегор, видите? Это за каждой религией стоит божество. Да, да, да. ХӀокхун хӀу хуьлу, да, да, хӀокху. Чакраш дика ма яра. Способами и средствами. Это, видимо, корректировка. Способами и средствами. Это... Не, хӀумма да, Халиф, Путин, Халиф. Путин вац жимам. 70 лет ду, Путин вац жимам. Да. Так, да, молитву. Абгрегор, ери, хӀу ери, объясни мне, что это за слово. Так, эгрегор, эгрегор. Ага. И что это означает? За каждой религией, секта, не секта, неважно. Ну, хорошо, тогда пхьар мотт бохург хӀун ду ал?